السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم في الله مزعة سيف الإسلام. وإذا اليوم راح نديرو الدرس الأخير في l'unité تاع la physiologie neurologique، وهو ال cours الأخير في la physiologie تاع ال deuxième année، واللي هو ال cours تاع ال vigilance sommeil ولا physiologie de vigilance et sommeil. ال cours هذا هو cours طويل نوعا ما وفيه بزاف حوايج معقدين، لكن ان شاء الله وحده وحده ان شاء الله وراح نفهموا كلش. اذا نتمنى انكم تركزوا شوي في الفيديو باش ما يكونش طويل بزاف وما نبقاش نعاود الشرح. اذا نبدا على بركة الله. ال cours تاع اليوم ان شاء الله في ال plan تاعو عندنا نبداو ب introduction، نديرو la définition تاع l'électroencéphalographie ولا هو l'EEG، راح نهضروا عليه من بعد. ثاني les données des enregistrements intracellulaires et extracellulaires، ça veut dire les données de l'enregistrement de l'encéphalographie هذا de l'électroencéphalographie ou bien l'EEG. La régulation circadienne de rythme veille sommeil، تسمى راح نهضروا على la régulation تاع le système veille et sommeil. La neurobiologie de cycle veille et sommeil، des expériences، تجارب داروهم باش يعرفوا la biologie de cycle veille sommeil. وفي الاخر راح نعرفوا le rôle du sommeil. Bon, pour introduire, le terme vigilance évoque à la fois le terme de veille et de vigueur. وش هي la vigilance؟ La vigilance ولا اليقظة، وش هي la vigilance؟ Évoque à la fois le terme de veille، veille معناتها الإنسان راهو نايض، et aussi la vigueur، la vigueur معناتها النشاط، معناتها الإنسان يكون نايض وفي نفس الوقت يكون عنده نشاط، يكون عنده انتباه، هذا هي la vigilance. En d'autres termes, l'homme éveillé est capable de répondre de façon adaptée à toutes les stimulations issues de l'environnement, contrairement à l'état de sommeil. واش معناتها؟ معناتها الانسان كما يكون نايض، الانسان كما يكون éveillé peut répondre de façon adaptée à les stimulations. Par exemple, la stimulation sonore، يعيط لواحد ينوض، la stimulation visuelle، مثلا يشوف حاجة ينوض يتحرك يمشي الى غير ذلك. سما راهو سما كامل الحواس تاعو يكونوا في l'état actif. Contrairement à l'état de sommeil، l'état de sommeil تقريبا كلش ما كانش، ما كانش contact مع le milieu extérieur. تسمى هذا la différence بين l'état de veille، l'état de sommeil. Bon، كاين عندنا فرق ثاني باش نشوفوا المصطلحات تاع ال cours ان شاء الله. كاين عندنا فرق بين sommeil و la somnolence. Sommeil هو النوم، رقاد، و la somnolence هو النعاس، ماشي كما تاسيدا هو النعاس يقولوا somnolence sommeil نفسه، لا لا، هو somnolence هو النعاس، ما la sensation اللي تجي قبل ما نرقدو، و sommeil هو رقاد، هو النوم. L'être humain passe par trois états de vigilance. تسمى l'être humain عنده trois états de vigilance. كاين عندنا l'état de veille، l'état de veille ou de vigilance. تسمى هي بعد تسمى عندنا trois états de vigilance. L'état الاولى هي l'état de veille ولا نسميوها بعد l'état de vigilance. À l'intérieur de cet état كاين distingue plusieurs niveaux. كاين عندنا la veille active et la veille calme. تسمى كاين انسان نايض en pleine activité قاعد يخدم برك، وكاين la veille calme. La veille calme معناتها انسان قاعد مريبوزي، هذا اسمه la veille calme. هادو في زوج تابعين l'état الاولى اللي هي l'état de veille. عندنا ثاني deuxièmement كاين l'état de sommeil. L'état de sommeil فيها deux états. كاين عندنا la sommeil à ondes lentes، من بعد نعرفوا شنو هادو ondes lentes، وكاين sommeil particulier ولا sommeil paradoxal ولا sommeil à mouvement oculaire rapide. حنا دوكا نهزو le terme برك، المصطلحات هادو ومن بعد نعرفوهم. سما عرفنا بلي la vigilance فيه trois états: l'état de veille اللي فيها la veille active et la veille calme، l'état de sommeil à ondes lentes et l'état de sommeil paradoxal. من بعد نفهموا علاش نسميوها sommeil paradoxal ولا علاش نسميوها sommeil à mouvement oculaire rapide ولا rapid eye movement اللي هي REM. هذا pour l'introduction، juste des définitions، وكما نكتبوا في ال cours ان شاء الله راح يتوضحوا كامل. Il existe un continuum entre les différents états de vigilance allant du sommeil le plus profond à l'état de veille active. واش معناتها؟ معناتها كاينه une continuité بين les différents états de vigilance. تسمى من le sommeil le plus profond حتى l'état de veille كاين un continuum بيناتهم. واش معناتها؟ معناتها راهي كاينه سلسلة بيناتهم. مثلا اللي يكون في l'état de veille plus profond، بعد يولي l'état de veille، بعد يولي يكون في l'état de veille actif، من بعد يولي l'état de veille اللي هي l'état de veille calme، من بعد sommeil à ondes lentes، من بعد sommeil particulier، ومن بعد يزيد يعاود ينوض. كاين continuum بيناتهم، كاين توالي بيناتهم. هذا هو le continuum بين les différents états de veille، معناتها كاين تتابع وتوالي وتكامل بيناتهم les différents états de veille allant de l'état de sommeil le plus profond، تسمى هي l'état تاع وين الانسان يكون راقد النوم العميق خلاص، حتى l'état de veille actif وين يكون الانسان نايض وناشط النشاط الكبير خلاص. دوكا la technique qui permet de différencier ces états. Et de façon fiable, c'est l'électroencéphalographie. دوكا كيفاش راح نعرفوا les états هادو sommeil, veille, et cetera؟ على بالنا حنعرفوا من la clinique، سما كي نشوفوا انسان رانا نعرفوا باللي راهو نايض، وكي نشوفوا انسان رانا على بالنا باللي راهو راقد. بصح كيفاش نعرفوهم de façon fiable، سما بطريقة يعني fiable؟ واش هو l'électroencéphalographie. واش هو l'électroencéphalographie؟ يسميوه EEG. كما نشوفوا كلمة EEG واش نتفكروا؟ ECG، l'électrocardiographie. L'électrocardiographie واش هضرنا في l'unité الاولى ولا في la physiologie cardiaque، قلنا l'ECG enregistre l'activité électrique du cœur. كما نفس الشيء l'électroencéphalographie هي عبارة عن appareil détecte l'activité électrique de cortex cérébral، ماشي du cerveau، de cortex cérébral. هذا اسمه l'électroencéphalographie. كاينين ثاني هذو ان شاء الله كما تقدموا في العوام تلقاو كاينين بزاف حوايج. Par exemple كاين EMG، électromyographie، enregistre l'activité musculaire، l'activité électrique musculaire, et cetera. وفي ال cours ان شاء الله راح نزيدو نلقاو ثاني حوايج على l'électro-oculographie. المهم هذو كيما نقدموا في ال cours ان شاء الله راح نلقاهم. Chaque état est associé à une activité électroencéphalographique. واش معناتها؟ معناتها كل état من les états اللي فاتوا، اسمها état de veille، l'état de sommeil à ondes lentes، l'état de sommeil paradoxal، كل وحده منهم عندها une activité spécifique في l'électroencéphalographie، في l'EEG. دركا حنا راح نبداو ال cours تاعنا. قبل ما نروحو les différents états du sommeil وكامل، راح نفهمو وشو هو ال principe تاع l'EEG، وشو هو l'EEG هذا، وشو هو ال principe تاعو، وكيفاش راح نعرفو، سما راح نعرفو la physiologie تاع l'EEG كيفاش دايرة، ولا ال physique تاع l'EEG اكثر منها physiologie. Bon, l'électroencéphalographie, c'est quoi l'électroencéphalographie؟ C'est une technique qui permet d'enregistrer l'activité électrique du cortex cérébral. واش معناتها؟ معناتها la technique هذه رانا نقدروا نعرفوا بها l'activité électrique de cortex cérébral par l'intermédiaire des électrodes placées sur la surface. واش معناتها؟ هنايا عندنا des électrodes placées sur la surface، sur le scalp. Le scalp معناتها ال cuir chevelu، هذا هو le scalp. حطوا فيه des électrodes. Les électrodes هذه vont détecter l'activité électrique du cœur اللي رانا نشوفوها هنا. هذه l'activité électrique du cœur رانا نشوفوها هنايا في ال tracé تاعها، tracé EEG. هذه هي l'EEG permet par des électrodes placées sur la surface. سما l'EEG نستعملوه في ال sommeil، وكما تقرا neurologie نستعملوه في d'autres pathologies، par exemple كيما l'épilepsie. Surtout l'épilepsie هي ال pathologie اللي كاين فيها l'utilisation تاع l'EEG بزاف. Bon, l'historique تاع l'EEG. En 1875, Caton observa les fluctuations de potentiel à la surface du scalp chez l'animal. معناتها في اول مرة استعملوا l'EEG في 1875، واش لقاو؟ لقاو باللي كاينين des fluctuations de potentiel sur le scalp de l'animal. تسمى حطوا des électrodes sur le scalp de l'animal، لقاو des enregistrements électriques. هذا ما كان، هذا في 1875. Hans Berger en 1929 découvre le rythme alpha chez l'homme et sa réaction d'arrêt. معناتها كما قلنا دوك نقراو من بعد les différentes étapes de sommeil ونعرفوا les différents rythmes. كاين واحد من les rythmes سميوه le rythme alpha، ال découverte تاعو كانت في 1929، et sa réaction d'arrêt. La réaction d'arrêt من بعد نعرفوها. La réaction d'arrêt معناتها le rythme alpha هذا كيفاش يجي وكيفاش يروح، كما نقدموا في ال cours رانا نلقاوها. المهم هذه رانا في الاول juste des définitions. هذا هو électroencéphalogramme، les différentes électrodes. بعد ثاني حنعرفوا كيفاش نبلاصيهم في le scalp، وهذا le tracé EEG. Le tracé EEG يسمى l'enregistrement électrique au niveau de surface. L'électrogenèse corticale. C'est quoi l'électrogenèse corticale؟ C'est l'étude des mécanismes responsables de la genèse des ondes produites à la surface corticale. C'est quoi l'électrogenèse؟ معناتها راح نعرفوا les différents mécanismes اللي خلاو l'activité électrique هذه كانت وصارت لها enregistrement au niveau de surface. سما juste على بالي معلومات بزاف جاو فرد مره، mais دوك وحده وحده ان شاء الله نفهموا. قلنا électrogenèse corticale هي l'étude des mécanismes responsables de genèse des ondes produites à la surface corticale. واش معناتها؟ حنا قلنا في la surface corticale كاين l'activité électrique. L'activité électrique va être enregistrée par l'EEG pour donner des tracés. حنا راح ندرسو كيفاش تكونت هذيك l'activité électrique. Bon, كيما على بالنا في le cortex cérébral عندنا six couches. Les six couches هادو كاين فيهم des neurones، و les neurones هادي هما اللي كيما صار لهم stimulation ou bien inhibition, et cetera، l'activité électrique راح تجي من les neurones. Les neurones هادو واش كاين؟ كاين فيهم deux types، كاين عندنا les neurones épineux et les neurones non épineux. Les neurones épineux كيفاش مدايرين؟ Sont orientés parallèlement et les dendrites perpendiculairement à la surface. كما رانا نشوفوا هنايا، هذا هو le cortex cérébral، هذا le cortex كما هكذا، هذا le cortex كما هكذا de circonvolution. Les neurones sont orientés parallèlement، سما les neurones نلقاوهم parallèles la surface، سما les neurones نلقاوهم لهنا، par exemple هذه في la couche 4، في la couche 5 نلقاو les neurones orientés parallèlement. هنا ثاني les neurones كامل رانا لقيناهم orientés parallèlement. هذه c'est l'histologie. Mais les dendrites تاع les neurones sont orientés perpendiculairement. سما les neurones راهم orientés parallèlement, mais les dendrites sont orientés parallèlement au cortex cérébral. سما les dendrites تاعهم راهم يخرجوا من ال pôle apical، راهم يكونوا orientés perpendiculairement aux surfaces. هذا بالنسبه les neurones épineux. عندنا من les neurones épineux كاين عندنا les cellules pyramidales à glutamate. هذا هنا les cellules pyramidales، le neurotransmetteur تاعهم هو le glutamate. وعندنا les cellules étoilées épineuses, surtout au niveau de la couche 4. هادو نسميهم les neurones pyramidales parce que جايين sous forme de pyramide. وهنايا surtout au niveau de couche 4 نلقاو les cellules étoilées. Les cellules étoilées sous forme d'étoile، ب les terminaisons تاعها درنا ال forme تاع étoile. هادو بالنسبه les neurones épineux. كاين عندنا les autres neurones هما les neurones non épineux، هما des cellules multipolaires inhibitrices à GABA. C'est des cellules multipolaires، معناتها عندهم plusieurs pôles، يكونوا inhibitrices à GABA، سما le neurotransmetteur تاعهم هو le GABA. على بالنا كيما قرينا même في ال lycée، وكان في ال lycée قلنا بلي le GABA هو ال neurotransmetteur inhibiteur. هادو les neurones non épineux، le neurotransmetteur تاعهم هو ال GABA. هادو juste des rappels على l'histologie. دوكا نروحو لل partie deuxième le cours تاعنا، هي les données d'enregistrement intracellulaire, extracellulaire. معناتها دوكا رانا فهمنا ال principe تاع l'EEG، وشو هو l'EEG وعلاش نستعملوه، وين نديرو l'enregistrement. قلنا au niveau de surface du scalp. وراح نديرو دوكا l'enregistrement. قلنا l'enregistrement يجي من l'activité électrique du cortex cérébral. دوكا راح نعرفو بال détail كيفاش تجي l'activité électrique هذه. Bon, l'EEG de surface représente la sommation des courants synaptiques extracellulaires générés par des cellules pyramidales voisines. شو هو l'EEG؟ L'EEG هو l'enregistrement تاع les sommations des courants synaptiques. معناتها هو ماهوش enregistrement تاع neurone واحد، mais هو l'enregistrement تاع l'ensemble des potentiels des neurones. تسمى هو l'enregistrement تاع plusieurs neurones. تسمى la sommation تاع le potentiel. La sommation des courants synaptiques extracellulaires générés par les cellules pyramidales voisins. تسمى les cellules pyramidales راهم يكونوا voisins لبعضهم، l'activité électrique تاعهم كامل مع بعضهم هذيك va être enregistrée par l'électrode de l'EEG. On peut mettre en évidence que le PPSE هو le potentiel postsynaptique excitateur، هذا حوايج تاع الباك من قبل، PPSE, PPSI هو le potentiel postsynaptique inhibiteur، وال PPSE هو le potentiel postsynaptique excitateur générés au niveau des dendrites apicales des cellules pyramidales sont à l'origine des ondes biologiques. واش معناتها؟ هنايا عندنا باللي عندنا les dendrites تاع les cellules pyramidales par exemple vont être stimulés. هنايا عندنا des terminaisons nerveuses، terminaison nerveuse مع ال dendrite vont constituer un synapse. Le synapse هو terminaison nerveuse مع terminaison nerveuse ou bien musculaire. هنايا عندنا في le cas هذه عندنا terminaison nerveuse مع ال dendrite تاع cellule pyramidale. هنايا كيما تكون مع ال dendrite تاع cellule pyramidale راح يصير لها stimulation. Stimulation واش معناتها؟ معناتها le potentiel postsynaptique راح يكون PPSE، potentiel postsynaptique excitateur. كيما يكون le potentiel postsynaptique excitateur راح يوصل le corps cellulaire، ومن le corps cellulaire راح تصرا dépolarisation، ومنها راح يروح ال potentiel d'action، راح يروح ال potentiel d'action في l'axone et cetera. هذه هي، تسمى قلنا la stimulation راح تصرا au niveau des dendrites des cellules. Par exemple هنايا عندنا les cellules pyramidales، كيما تصرا la stimulation هذه l'activité، هذا ال PPSE va être enregistré par l'EEG. تسمى l'EEG واش راح ي enregistrer لنا؟ راح ي enregistrer لنا ال PPSE au niveau des dendrites، parce que l'électrode راهو جاي superficiel، و généralement les dendrites يكونوا superficiels. على جال هذه l'enregistrement راح تصرا l'enregistrement تاع ال PPSE هذا. كما نرجع للفقره تاعنا، قلنا on peut mettre en évidence les différents PPSE générés au niveau des dendrites. La sommation de plusieurs milliers de PPSE، تسمى راح تصير la sommation تاع des milliers de PPSE، ماشي PPSE واحد تاع cellule وحده، mais عندنا des milliers de PPSE. La sommation تاعهم، تسمى الجمع تاع les différents PPSE des cellules pyramidales adjacentes، parce que راهم لاصقين في بعضهم، qui ont en disposition parallèle entre eux et perpendiculaire à la surface. هضرناها قبيل، قلنا les cellules pyramidales راهم parallèles, mais les dendrites تاعهم راهم perpendiculaires, peut être détecté par un électrode de surface. تسمى les différents dendrites هنايا راهم parallèles entre eux. كما قلنا les dendrites sont parallèles entre eux، تسمى بين بعضهم راهم parallèles, mais par rapport. Par rapport au cortex راهم perpendiculaires. تسمى راح صرا l'enregistrement تاع les différents PPSE تاع l'ensemble des dendrites. La sommation تاع l'activité électrique هذه va être enregistrée par un électrode de surface. Ces PPSE générés au niveau des dendrites des cellules apicales vont être le siège d'une dépolarisation ou d'une hyperpolarisation. معناتها هذو les différents PPSE ولا ما نقولوش PPSE، نقولوا ces différents potentiels générés au niveau des cellules dendritiques sont le siège soit d'une dépolarisation ou bien d'une hyperpolarisation. كما يكون le neurone تاع اللي قبلهم، تسمى يكون l'axone اللي قبلهم stimulateur، راح va générer les PPSE, les potentiels postsynaptiques excitatrices، وكون يكون le neurone يقبلهم inhibitrice، راح يجينا un signal d'hyperpolarisation و le potentiel يكون PPSI, potentiel postsynaptique inhibitrice. Mais رانا هضرنا باش نهضروا على l'enregistrement، رانا نهضروا en général على les PPSE. Bon, exemple, une synapse excitatrice, par exemple, كون يكون le synapse excitatrice, quand elle est active, il y a un entrée de courant en intracellulaire qui va devenir positive et le milieu extracellulaire va devenir négatif. كما على بالنا باللي les nerfs خي ديما اللي يكون برا positif، تكون برا positif والداخل négatif. كما تصرا la stimulation، واش راح يصرا؟ كما تصرا la stimulation، خي كاين l'entrée des ions، خي تفتحوا les canaux ioniques ويدخلوا les ions positifs. كما يدخلوا les ions positifs، واش راح تصرا؟ راح تصرا l'inversement تاع الاخر، راح تصرا l'inversement de potentiel. في البرا تولي en extramembranaire تولي négatif و à l'intérieur de cellule تولي positif، وتمشي هذه le courant le long du dendrite حتى توصل le corps cellulaire. تسمى واش قلنا؟ قلنا une synapse excitatrice، كما تعرفوا la stimulation, il y a un entrée de courant en intracellulaire. En entrée de courant معناتها l'entrée des ions qui va devenir positif. À l'intérieur de cellule devient positif et le milieu extracellulaire devient négatif. Donc c'est la formation d'un dipôle entre la partie apicale et la partie profonde de dendrite. واش معناتها؟ معناتها كما تصير la stimulation، قلنا راح تصير l'inversement des courants. قلنا en intracellulaire تولي positif, en extracellulaire تولي négatif، و le courant هذه تمشي حتى توصل للاخر تاع ال dendrite. واش راح يتكون لنا؟ راح يتكون لنا dipôle بين la partie apicale de dendrite، تسمى la partie apicale تاع dendrite راهي négative، تسمى surface تاعها راهو négatif، و la partie profonde de dendrite راهي positive. واش راح يتكون لنا؟ راح يتكون لنا dipôle، ثنائي القطب في ال dendrite. La partie proximale تاعها، ال partie apicale، تسمى ال partie اللي الفوق وين صارت stimulation، راهي négative، وال partie اللي تحت اللي مازال ما وصلهاش ال signal راهي positive. هذا راح يكون لنا dipôle. Le dipôle هذا، سما l'ensemble des dipôles هذا va être enregistré، اللي راح يعطينا l'activité électrique في l'EEG. Le point d'entrée du courant est appelé le puits. تسمى البلاصة وين يبدا فيها le courant، هذا نسميوها le puits. Le point d'entrée est un point négatif. نسميوها le puits. نسميوها le puits. ال point de sortie واش نسميوها؟ نسميوها la source. تسمى ال dipôle هذا واش كاين فيه؟ ال dipôle هو عبارة عن واش؟ هو عبارة عن stimulation تاع ال dendrite اللي تولي à l'intérieur de cellule، في البداية تاع ال dendrite تولي à l'intérieur de cellule positif و à l'extérieur de cellule négatif. ال point هذه de l'entrée نسميوها le puits. وفي الاخر تاع ال dendrite مازال ما وصلت ال signal، راهي تكون عادي، تكون normale في l'état de repos، تكون à l'extérieur positif و à l'intérieur négatif. هذه نسميوها la source. L'ensemble de dipôles هذا ايش كاين؟ Le dipôle qui va être enregistré par l'EEG. نعاودو نمثلوها لهنايا. قلنا هنايا par exemple كاينه la stimulation. هذا عباره عن neurone excitateur. ال neurone excitateur كيما يدير la stimulation تاع ال dendrite، قلنا à l'intérieur، في الحاله الطبيعيه، à l'intérieur تكون négatif و à l'extérieur تكون positif. هذا شغل هذا هنا نعتبرها dendrite. كما راح تصرى la stimulation ب l'axone اللي قبلها اللي يكون stimulateur، واش راح يصرى؟ راح يصرى l'inversement du signal. قلنا à l'extérieur تولي négatif و à l'intérieur تولي positif. À l'extérieur تكون négatif و à l'intérieur تولي positif، و le courant هذا راح تمشي حتى توصل le corps cellulaire. قلنا la partie apicale هذه، le point de l'entrée de courant électrique هذه، واش نسميوها؟ نسميوها puits، نسميوها le puits، اللي هي عباره عن point négatif. ولهنا ال point de sortie du signal، تسمى ال point وين توصل dendrite le corps cellulaire، واش نسميوها؟ نسميوها la source، نسميوها la source. هذه هي عبارة عن هذه هي dendrite. واش راح يشكلنا dendrite هذه؟ بين la partie apicale و la partie profonde de dendrite راح يشكلنا dipôle، parce que هنايا تكون négatif وهنايا تكون positif. هذا واش راح يشكل لنا؟ راح يشكل لنا dipôle. هنايا كاينه dendrite تشكل لنا dipôle، قدامها corps cellulaire واحد اخر يشكل لنا dipôle، قدامه corps cellulaire واحد اخر يشكل لنا dipôle. L'ensemble des dipôles هذه تسمى الجمع تاع هذو les potentiels كامل مع بعضهم راح يمد لنا l'EEG qui va être enregistré par l'électrode. ان شاء الله تكونوا فهمتوها برك. قلنا le point de l'entrée du courant est appelé le puits، le point de sortie نسميوها la source. L'orientation radiaire des dipôles permet l'enregistrement en surface des potentiels corticaux. دوكا خلاص، دوكا فهمنا واش هو l'enregistrement de surface، واش هما l'ensemble des PPSE. عرفنا واش هو ال puits، واش هو la source، كيفاش راح تصير la stimulation de l'ensemble des dendrites، وفهمنا باللي l'ensemble تاع les PPSE هو اللي راح يدير لنا l'enregistrement au niveau de l'EEG، ماشي cellule dendritique وحدها وماشي cellule pyramidale وحدها. Chaque cellule pyramidale est caractérisée par un dipôle. Donc, on a plusieurs dipôles adjacents. هذه نفس الهضرة اللي كنا نهضروا فيها دوكا. قلنا كل cellule pyramidale عندها dipôle و l'enregistrement شو هي؟ هي plusieurs dipôles adjacents. راهو dipôle قدام dipôle قدام dipôle، l'enregistrement راح تكون تاعهم كامل. On ne peut pas extraire en surface l'activité d'une seule synapse. هذه نفس الهضرة اللي كنا نهضروا فيها. Mais grâce à la disposition parallèle des cellules pyramidales, on peut réaliser la sommation de l'activité des différents dipôles, donnant un courant qui est la somme de ces dipôles unitaires. معناتها ما نقدروش نديرو l'enregistrement تاع dipôle واحد تاع cellule nerveuse وحدها، mais كي عادوا راهم parallèles نقدروا نديرو la sommation تاعهم، و la sommation تاعهم هذه هي l'activité électrique. De plus, le potentiel électrique enregistré en surface dépend de la situation d'électrode d'enregistrement par rapport au puits et la source. معناتها بالإضافة إلى أنه قلنا l'enregistrement راح تكون تاع l'ensemble des dipôles، l'enregistrement ثاني راح تكون على حساب la disposition بين l'électrode وبين ال puits ولا la source. دوكا كون يكون synapse en profondeur. كون يكون synapse en profondeur, l'électrode est proche de la source. On enregistre une positivité vers le bas. واش معناتها؟ معناتها كيما يكون ال synapse هنايا، كيما يكون synapse profond، دقيقة برك ندير لهنا، كيما يكون le synapse profond، كيما يكون le synapse profond، واش راح يكون؟ راح يكون le puits لهنا، راح يكون ال puits لهنا، اسمها ال point de négativité، وين راح يدي ال signal راح تكون profond. وعلى بالنا بلي الكترود راهو في ال surface، ال électrode ماهوش profond، ال électrode راهو في ال surface. سما مادام le puits راهو profond، la source راهو superficielle. رانا نشوفو بلي هنايا la négativité، la source هي ال point de l'entrée، ال point de dépolarisation négative تكون profonde. كيما تكون profonde، la source وين تكون؟ تكون superficielle، la source تكون الفوق. وعلى بالنا بلي l'électrode ما يكون في la superficie، سما l'électrode ما يكونش قريب لل puits، l'électrode يكون قريب la source. واش نلقاو؟ L'enregistrement d'activité positive en bas، سما l'enregistrement راح تكون positif. علاش positif؟ Parce que l'électrode راح ي enregistrer la source، مش راح ي enregistrer le puits. دوكا العكس، كون يكون l'axone superficiel، كون يكون l'axone superficiel لهنايا، راح يكون le puits راح يكون superficiel، تسمى l'activité négative ولا l'activité électrique راح تبدا من la superficie وتروح لل profondeur. كيما تروح لل profondeur، la source وين يكون؟ La source يكون profond، la source يكون profond، تسمى l'activité positive تكون profond وال négativité تكون superficielle. هنايا l'électrode راهو ديما placé في la superficie، ما نقدروش نفتحوا الانسان الاخر ال crâne تاعو نلوحوا الالكترود لداخل، الالكترود يكون ديما في le scalp. تسمى الالكترود راح يكون في la superficie، l'enregistrement راح تكون l'enregistrement d'activité négative en haut. علاش enregistrement de l'activité négative ماهيش enregistrement d'activité positive؟ قلنا اسم هذه l'enregistrement par rapport aux situations de synapse. قلنا كون يكون le synapse profond، معناتها راح يكون le puits profond و la source superficielle، c'est pour ça l'enregistrement راح تكون تاع potentiel positif. Et le cas inverse، كون يكون le synapse superficiel، سما le puits راح يكون superficiel و la source يكون profond، l'enregistrement راح تكون potentiel négatif. Maintenant نروحو l'autre partie du cours اللي هي le rôle de la synchronisation. معناتها دوكا هضرنا على l'enregistrement، قلنا عرفنا شو la puits، la source et l'enregistrement كيفاش راح تكون. زدنا عاودنا اكدنا بلي راح تكون la sommation des différents potentiels au niveau du cortex. Le rôle de la synchronisation. C'est quoi la synchronisation؟ دوكا نعرفوا la définition تاعها، من بعد كيما نشرحوها نفهموها مليح. La synchronisation هي عبارة عن activité عندها des ondes lentes à grande amplitude et de fréquence basse. كاين des ondes lentes à grande amplitude et de fréquence basse. La désynchronisation العكس، هي activité عندها des ondes de faible amplitude et de fréquence élevée. واش معناتها la synchronisation و la désynchronisation؟ La désynchronisation هي عبارة عن activité قلنا فيها des ondes lentes à grande amplitude et de fréquence basse. معناتها les ondes اللي يكون عندهم grande amplitude كيما هكذا، l'amplitude تاعهم كبير و la fréquence تاعهم basse. معناتها la fréquence واش هو؟ هو عدد les ondes في الثانيه، يكون fréquence basse، يكون fréquence منخفض. تسمى رانا نشوفو راهم des ondes lentes، ماهمش rapides، راهم يمشيو بعقلهم، عندهم amplitude كبير mais راهم lentes، ال fréquence تاعهم basse. هذه هي l'activité تاع synchronisation، ونفهمو دوك معناتها synchronisation. La désynchronisation العكس، تكون عبارة عن des ondes rapides، ال fréquence تاعهم élevée mais l'amplitude تاعهم faible. تسمى ما نلقاهمش amples كيما هكذا، تسمى في عوض ما نلقاهم amples et lentes نلقاو العكس، نلقاهم ماهمش amples، نلقاهم صغار برك كيما هكذا mais fréquence تاعهم rapide، fréquence تاعهم rapide. معناتها هنايا في الاولى جات onde وحده، mais في ال deuxième جا واحد 8 ولا 9 ondes في نفس الوقت اللي جات فيه onde وحده من synchronisation. تسمى في la synchronisation نلقاو des ondes amples et lentes، mais في la désynchronisation نلقاو des ondes rapides mais de faible amplitude. ودوك نفهموا شوية la synchronisation et la désynchronisation. Deux points sont très importants pour pouvoir enregistrer une activité de surface. معناتها عندنا deux points sont importants باش نديرو l'enregistrement. الاولى قلنا هي la disposition parallèle des dipôles، كما كنا نهضروا عليها قبيل، قلنا la disposition parallèle des dipôles، كما يكونوا deux dipôles parallèles نقدروا نجمعوهم، هذا principe physique. يكون عندنا deux dipôles parallèles على بعضهم، المحصلة تاعهم في زوج هي بالجمع تاعهم. Par exemple, on ne peut pas enregistrer l'activité de thalamus en surface car ces neurones عندهم disposition anarchique. على جال هذه قلنا نقدروا نورجستري l'activité تاع le cortex cérébral parce que les dipôles تاعها يكونوا parallèles، على جال هذه نقدروا نديروا لها l'enregistrement parce que المحصلة تاعهم هي الجمع تاعهم. Mais par exemple le thalamus la disposition تاع les neurones تاعها تكون anarchique، تكون par exemple كيما هكذا هكذا هكذا، هادو ما نقدروش نورجستريهم. علاش؟ Parce que la disposition تاعهم anarchique، ماهيش parallèle. كيما عاد ماهيش parallèle ما نقدروش نجمعوهم، كيما ما نقدروش نجمعوهم على جال هذه ما نقدروش نديروا l'enregistrement du thalamus. Mais le cortex نقدروا نديروا l'enregistrement تاعو parce que l'activité تاعو ou bien les dipôles راهم parallèles. هذه الاولى. Deuxièmement, l'activité synchrone des milliers de neurones. واش معناتها l'activité synchrone des milliers de neurones؟ معناتها l'ensemble des neurones هذو كامل راح صار لهم la dépolarisation في نفس الوقت، ماشي واحد دركا واحد بعد 0.1 ثانية، واحد قبل 0.02 ثانية. لازم l'activité تكون au même temps، تسمى l'activité تاع ال neurone A في نفس الوقت تاع ال neurone B في نفس الوقت تاع ال neurone C، l'activité تاعهم كامل مع بعضهم لازم تكون في نفس الوقت، لازم تكون synchronisée. Par exemple نمدو المثال بكل وحده فيهم ونفهموا علاش l'activité synchrone تكون ample et lente و l'activité asynchrone تكون rapide et de faible amplitude. Par exemple, dans la première situation, par exemple, première situation, l'activité de six neurones est anarchique. هذو هما les neurones تاعنا، عندنا ال neurone الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. نمدو مثال بستة neurones بصح هما عبارة عن الاف les neurones. هنايا l'activité est anarchique. Par exemple نشوفوا هذا صاتو la dépolarisation لهنا، هذا صاتو hyperpolarisation، من بعد dépolarisation لهنايا، هذا صاتو dépolarisation هنا. واش نلقاو؟ نلقاو l'activité تاعهم anarchique، كل neurone راهو عنده l'activité تاعو وحده، واحد صار dépolarisation دركا، واحد صار dépolarisation بعدا، واحد صار hyperpolarisation، واحد ما عندوش activité خلاص. الجمع تاعهم واش راح يكون؟ La sommation تاعهم واش راح تكون؟ راح تكون presque nulle، راح تكون presque nulle ولا تكون faible. Par exemple الجمع تاع هذو كامل واش عندنا هنايا؟ Par exemple هنايا عندنا hyperpolarisation مع dépolarisation، راهي راحت مع بعضها، تاع ال un مع deux، هذه dépolarisation مع ال hyperpolarisation هذه راحت مع بعضها. هنا بقاتنا هنا في الاخر hyperpolarisation، في l'enregistrement كانت hyperpolarisation. هنايا par exemple الجمع تاع هذا هنايا كانت dépolarisation مع dépolarisation مع hyperpolarisation مع hyperpolarisation، انيلاو بعضهم. كيما انيلاو بعضهم هنا لقينا خط قد قد. عجل هذه وش هو؟ L'activité في l'EEG واش تكون؟ تكون presque nulle parce que تولي انيليو بعضهم، واحد يكون dépolarisé، واحد يكون hyperpolarisé، l'activité تكون anarchique. على جال هذه l'EEG كيفاش لقينا ال tracé تاعنا؟ لقيناه anarchique، لقيناه presque nul، تسمى لقيناه faible amplitude، راهو rapide et de faible amplitude ولقيناه presque nul. تسمى علاش؟ Parce que راهم يانيليو في بعضهم. هذه l'activité الاولى، activité asynchrone، تسمى les neurones راهو كل واحد عنده l'activité تاعو وحدها، c'est pour ça راهم يانيليو بعضهم. تسمى على بالنا قلنا les dipôles خي المحصلة تاعهم تكون بالجمع، واحد يكون ناقص 50، واحد زايد 50، واحد زايد 30، واحد ناقص 20، هذا واش راح يكونوا في الاخر؟ راح تكون activité faible parce que الناقص تروح مع الزايد، الناقص تروح مع الزايد، في الاخر واش يبقى لنا؟ تبقى لنا ناقص 5 زايد 4 زايد 3، activité تكون faible. Mais في le cas contraire واش هي l'activité synchrone، معناتها les neurones كامل عندهم نفس l'activité. Par exemple لهنايا ال1 وال2 وال3 وال5 وال6. و 5 و 6 كامل كانت عندهم dépolarisation، كامل في نفس الوقت كان عندهم dépolarisation. في l'EEG واش نلقاو؟ نلقاو dépolarisation كبيرة parce que المحصلة تاعهم كامل تكون كبيره. Par exemple هذا عنده 5 والاخر 5 والاخر 5، l'activité تكون 30 في l'EEG. Par exemple هنايا كان ما كان حتى حاجه، موراها ثاني زاد جات dépolarisation واحدة اخرى. ال dépolarisation هذه كامل par exemple تكون 4، 4 في 6 20، تجي واحدة اخرى ثاني ample 20 وهي رايحه، هي رايحه. علاش؟ سمع هذه يكونوا lentes et amples. علاش lentes et amples؟ علاش يكونوا amples؟ Parce que هذيك الاخر سميوه la dépolarisation ample اللي نلقاوها في l'EEG هي المحصلة تاع les neurones اللي صارت لنا dépolarisation في نفس الوقت. كما ترى la dépolarisation في نفس الوقت، l'EEG راح نوريجستريو activité ample et lente. العكس كما يكونوا irréguliers راح تكون presque nulle. هذه بالنسبة l'enregistrement تاع les différents tracés. سما دوكا هذه كامل رانا نقراو فيها باش نعرفوا من بعد كيما نلقاو l'EEG نفهموا واش رانا قاعدين نديرو، نفهموا كيفاش صارت l'enregistrement هذه. سما هادو كامل رانا شغل نقولوا واش دخلهم في ال cours تاع ال sommeil وتاع la veille، mais كيما نقدموا في ال cours ان شاء الله دوك نزيدو نعرفوهم اكثر. Deux facteurs interviennent pour assurer cette synchronisation. La synchronisation est assurée par deux systèmes. On a la propriété auscultatoire rythmique des neurones corticaux spontanément actifs. معناتها كاين عندنا des neurones spontanément وحدهم بلا اي stimulation يكونوا actifs. هذه عندها rôle في la synchronisation. سما c'est pour ça les neurones كيما ترى stimulation تاع des neurones راح تصرى معاهم des stimulations تاع des neurones وحدهم spontanément، معناتها وحدهم يتاكتيفاو. هذه le premier facteur. Deuxième facteur, le rôle de thalamus. Le thalamus, notamment le noyau réticulaire de thalamus, على بالنا بلي thalamus فيها plusieurs noyaux. Le noyau réticulaire de thalamus عندها un rôle important par l'intermédiaire des boucles thalamo-corticales. كما درنا في ال cours تاع noyau gris de base، واش قلنا؟ قلنا باللي كاينين des boucles بين ال thalamus وال cortex. قلنا كاينين من le cortex يروحوا des relais، يروحوا des neurones vers les noyaux gris de la base، ومن noyau gris de la base راح يرجعوا des neurones لل thalamus، ومن ال thalamus يكونوا cortical، ولا نسميوه le relais cortico-thalamo-cortical. تسمى من ال cortex لل thalamus ومن ال thalamus لل cortex. Bon, l'activité هذه par les relais thalamo-corticaux، معناتها des neurones يروحوا من ال thalamus le cortex، واش راح يمد؟ راح يدير، راح يمبوزي un rythme، la synchronisation de l'activité corticale. سما le thalamus هو اللي يفرض على les neurones انهم تصرا لهم ال potentiel تاعهم يصرا كامل في نفس الوقت. Le rôle d'un pacemaker important، كما le pacemaker تاع le cœur، كما يكون le cœur le tissu nodal ما يخدمش، خير نركبوا الانسان ولا عنده trouble de rythme خير نركبوا له pacemaker شغل تعوض le tissu nodal تاع le cœur. هكذا ثاني le thalamus عندها le rôle تاع pacemaker تاع l'activité électrique du cortex cérébral. Pendant le veille, les neurones thalamiques ont une activité tonique continue. معناتها كيما يكون الانسان نايض، le thalamus reçoit les différentes stimulations sensorielles. قلنا le thalamus كيما قرينا les voies de sensibilité، قلنا les voies de sensibilité كامل يفوت على ال thalamus. سما اي stimulation تفوت على ال thalamus، c'est pour ça ال thalamus راح ديما تستيميلي le cortex cérébral. سما الانسان كيما يكون نايض، le cortex تاعو ديما يكون عنده activité électrique. الا كان عنده silence électrique يخلات، سما راه عنده mort cérébrale، معناتها le cerveau تاعو ما راهش يخدم. ولا l'EEG ثاني نسيت باش نفكركم، l'EEG نخدموا به في الكوما. في الكوما لازم نشوف l'activité électrique du cerveau. كيما نوصلوا وين l'activité électrique ما كانش، كاين la silence électrique du cerveau، معناتها c'est bon, le mort cérébrale. قلنا pendant le veille, les neurones thalamiques عندهم une activité continue parce que كاين la stimulation، راهم en permanence bombardés par les influences sensorielles. Bombardés معناتها راهم بزاف، سما ديما كاين la stimulation sensorielle، c'est pour ça راهم يديروا لنا transmission le cortex، معناتها le cortex ديما يكون actif parce que كاينين les stimulations sensorielles اللي يجيو من ال thalamus. Pendant le sommeil, les neurones thalamiques عندهم une activité rythmique. معناتها في الاخر في la veille ديما كاين stimulation sensorielle، mais pendant la veille كاين des activités rythmiques parce que ما كاينش stimulation sensorielle. كاينين des activités rythmiques تاع le thalamus هما اللي راح يخليو ils vont déconnecter les afférents sensoriels du cortex، معناتها déconnecter le cortex de l'environnement. معناتها pendant le veille, le thalamus ما راحش دير ال connexion بين le système sensoriel parce que ما كانش des récepteurs sensoriels، و même يكونوا كيما يكون الانسان في état de veille راح تصرا l'inhibition تاع la réception sensorielle باش يكون الانسان في état de veille. من بعد ان شاء الله حنا نعرفوهم. المهم نعرفوا بلي le rôle du thalamus عندها rôle في la synchronisation تاع l'activité électrique du cerveau. دوكا نروحو l'enregistrement proprement dit. رانا عرفنا l'EEG، عرفنا كيفاش l'activité électrique، ال principe تاع l'activité تاع l'EEG. دوكا نعرفو كيفاش نركبو l'EEG ونورجستريو. L'EEG قلنا permet d'enregistrer les différents potentiels recueillis entre des électrodes placées sur le cuir chevelu. قلنا l'EEG واش هو؟ عبارة عن des électrodes placées sur le cuir chevelu. Les électrodes هادو واش راح يديروا؟ راح يونريجستريو l'activité électrique du cortex اللي رانا فهمنا كيفاش ال principe تاعهم. Ces fluctuations de potentiel sont faibles, d'ordre de microvolts ou de fréquences variables. معناتها les enregistrements هاد l'activité électrique du cerveau راهي faible. كون جات كبيرة بزاف راك تحط يدك فوق راس واحد يضربك électricité، mais les enregistrements قلنا راهم faibles، سما l'activité راهو de l'ordre de microvolts et de fréquence variable. Fréquence هضرنا عليه قبيل، قلنا كاين fréquence يكون élevée وكاين fréquence يكون basse. La technique standardisée، la technique standardisée معناتها عندها technique standard كيما l'ECG. l'ECG عندك dérivation تبلاصيهم، تروح لاي بلاصة في العالم تلقاها نفس ال principe. هكاك ثاني l'EEG عندها technique standardisée، في اي بلاصة من العالم يديروا نفس ال technique. La disposition des électrodes fait selon le système 10-20. واش هو le système 10-20؟ Ce système est basé sur la mesure précise de la boîte crânienne de façon longitudinale et transversale. واش معناتها؟ عندك la boîte crânienne هنايا، عندك la boîte crânienne، واش راح دير؟ راح دير لها mesure longitudinale، mesure longitudinale كيما هكذا، و mesure transversale. ال mesure longitudinale وين يكون؟ يكون بين le nasion et l'inion. وشو هو le nasion؟ Le nasion هو la base de nez، معناتها من point de l'implantation تاع، هذا هو le nasion، ال point de l'implantation تاع le nez، هذا le nasion. Et l'inion، l'inion هو الاخر سميه هو la terminaison تاع l'os occipital وين le foramen magnum. ثم بعد هذا تحسب la longueur longitudinale، تحسب سما تحسب الطول هذا من لهنا شحال كاين، سما بميطره spécial، مش حدير الميطره الاخرى، سما ميطره تحسب الطول قداش كاين. Par exemple ما باليش شحال كاينه، 50 سنتيمتر، اي حاجه، المهم تحسب الطول قداش. هذا بالنسبة longitudinale. Transversale واش تحسب؟ تحسب بين les deux oreilles، وين تبدا l'oreille بعد وين تبدا l'oreille لهنايا، تحسب منا حتى l'oreille الاخرى، سما تحسب من l'oreille droite حتى l'oreille gauche، تحسب الطول هذا. كما تحسب الطول راح تبدا تبلاسي les électrodes. كيفاش تبلاسيهم؟ عندك par exemple مثال، نقولوا بلي راهم 50 سنتيمتر longitudinale، هذا 50 longueur longitudinale، هذا 50 سنتيمتر، 50 سنتيمتر. واش تروح دير؟ تروح تحسب 10% من le nasion، سما 10% من ال point de l'implantation تاع le nez، وتحط الالكترود الاول. 10% سما 50 سنتيمتر، تحسب 5 سنتيمتر، سما من ال point de l'implantation تاع le nez هذه تحسب 5 سنتيمتر وتحط الالكترود الاول. من بعد زيد 20% وتحط ال électrode ال deuxième، وهي رايحة زيد 20% وتحط ال électrode ال deuxième. 20% معناتها راح تزيد 10 سنتيمتر وتحط ال électrode ال deuxième، تزيد 10 سنتيمتر وتحط ال électrode troisième، 10 سنتيمتر وتحط ال quatrième électrode، 10 سنتيمتر تحط ال cinquième. وكنت تحسبها منها تلقى 10%، تسمى درت 90% تبقى 10%، تبقى 5 سنتيمتر l'inion. تسمى بين le nasion و l'inion كاين عندك 50 سنتيمتر، تقسمها بالترتيب هذا: 10%، 20، 20، 20، 10، ونحى 10، 10، 10%. طاحوا. المهم الاخر هذه هي، سما تحسب les différentes longueurs باش تحط les électrodes تاعك. هذا بالنسبة sur le plan longitudinal. Sur le plan transversal كيف كيف، نفس الشيء. Par exemple تحسب من l'oreille l'oreille شحال كاين، par exemple كاين 30 سنتيمتر، 30 سنتيمتر، تحسب بنفس ال principe: 5، 10%، 20، 20، 20، 10. تسمى par exemple 30 سنتيمتر، تحسب 3 سنتيمتر على l'oreille وتحط الكترود، 6 سنتيمتر، 6 سنتيمتر، 6 سنتيمتر، 6، وتبقى 3 سنتيمتر l'oreille الاخرى. هذه كيفاش تحط les électrodes، تسمى ال principe كيفاش نحطوا les électrodes. المهم هذو spécialisés، normalement ما كاينش في ال programme، mais مادام كاينين في ال cours لازم نعرفوهم، puisque قادر نحتاجوهم من بعد، surtout من بعد في ال quatrième année في ال neuro، سما يدخلوا direct EEG ما كان بلا ما نفهموا ال principe تاعو. هذا بالنسبة لكيفاش نحطوا les électrodes sur le plan longitudinal و sur le plan transversal. Donc les électrodes sont reliées par des câbles à un amplificateur qui permet l'enregistrement et appelé têtière. معناتها les câbles هادو، les électrodes راهم فيهم des câbles، les câbles هادو راهم reliés à un amplificateur اللي راح يهز، راح يعرف le potentiel، نسميوه têtière. Ils sont également maintenus par un casque. سما les électrodes هادو راهم دايرين casque حول le cerveau، كيما شفنا l'image قبيلة لهنايا، راهم دايرين presque casque حول le cerveau. نرجع l'image، هادو هما les électrodes، راهم بيناتهم des câbles، و le câble هذا relié à un amplificateur. نرجعوا les différents aspects، ما كيفاش نوريجستريو l'électroencéphalographe. عندنا les électrodes هادو راهم مسميين ب des lettres، عندنا par exemple lettre T، F، T، C، P، O. وشو هما les lettres هادو؟ عندنا par exemple F معناتها frontal، معناتها رانا قدام le lobe frontal، T temporal، C central، P pariétal و O occipital. ما عندناش lobe central، mais le terme هذا سنترال نستعملوه pour des fins d'identification. Par exemple هنايا كيما رانا نشوفو هنايا عندنا les électrodes، par exemple هذا F، F هذا راه جاي في ال plan frontal، F هذا راه في ال plan frontal، هنايا T temporal، هنايا T temporal، هنا P pariétal، وهنا في الاخر O occipital. C ما عندناش central، mais نديرهم برك باش نعرفوا بلي رانا في ال centre. هذا بالنسبة للحروف. الارقام وش هما؟ الارقام ثاني نستعملوهم ثاني pour des plans d'identification. عندنا généralement الارقام les nombres impairs الفردية راهم جايين في la droite، والارقام الزوجية راهم جايين à gauche. سما par exemple هنايا 3 رانا في la gauche، هنايا 3 رانا في la gauche، 7 رانا في la gauche، 5 رانا في la gauche، وال4 وال8 وال2 هذو كامل رانا عكستهم. Les nombres pairs sont disposition de l'hémisphère droit، تسمى les nombres pairs راهم في la droite و les nombres impairs راهم في la gauche. تسمى les nombres impairs راهم في l'hémisphère gauche و les nombres pairs راهم في l'hémisphère droit. هذه هي، تسمى الواحد وثلاثة وخمسة وسبعة راهم في l'hémisphère gauche، الأرقام الفردية راهم في la gauche والأرقام الزوجية راهم في la droite. تسمى هذه pour la disposition تاعهم، هذه pour la disposition. تسمى رانا حنا قبيلة كيما قرينا كيفاش نركبهم في ال plan horizontal، في ال plan longitudinal horizontal. الباقي كيفاش ركبنا الاخرين تسمى هذيك ماشي مطلوبه علينا. المهم على بالنا كيفاش يركبوهم à peu près، يحطوهم قلنا يحطوهم على حساب الاخر، على حساب les lobes. تسمى الحروف يعني les lobes، par exemple F معناتها رانا frontal، par exemple هذه F 4، F 4 معناتها رانا في ال frontal، 4 معناتها 4 معناتها رانا في la droite. Par exemple هنايا par exemple O 1، O 1 معناتها رانا في ال lobe occipital، 1 معناتها رانا على la gauche et cetera. هذا بالنسبة للارقام تاع l'EEG. دوكا pour voir l'EEG on utilise des montages. تسمى دوكا رانا عرفنا كيفاش نحطو les électrodes في l'EEG، دوكا كيفاش نقراو l'EEG on utilise des montages. وشو هو les montages؟ هما ensemble des dérivations كيما في le cœur، ان شاء الله كيما تروحوا ل troisième année تقراو les différentes dérivations تاع le cœur. هنايا ثاني عندنا des dérivations. وشو هما les dérivations؟ كي عندنا la dérivation هي différence de potentiel entre deux électrodes، هذه هي ال dérivation. عندنا par exemple هنايا بين deux électrodes، par exemple هنايا من ال F 3 حتى ال F 7، من ال F 3 حتى ال F 7 هذه تعتبر dérivation، معناتها بين ال F 3 وال F 7 وش هو le potentiel اللي كاين لهنايا. هذا بالنسبة لل F 3 وال F 7. Bon Z هذه نسيتها قبيلة، كيما par exemple FZ، هذه FZ معناتها رانا في le centre، معناتها رانا في le plan longitudinal، معناتها ما رانا ni في la droite ni في la gauche. FZ معناتها رانا في le centre. CZ معناتها رانا في le centre، في ال centre معناتها رانا في ال point تاع le centre خلاص. Par exemple هنايا PZ معناتها رانا في ال pariétal sur la ligne longitudinale. Bon هذا pour le monitorage. عندنا deux types de montage، كاين عندنا montage référentiel وكاين عندنا montage bipolaire. Montage référentiel واش يكون؟ ولا monopolaire، tous les électrodes céphaliques vont se référer sur une électrode extracéphalique inactive، par exemple l'oreille. وشو هو الفرق بين le montage référentiel و le montage bipolaire؟ Pour le montage référentiel، le montage référentiel واش معناتها؟ معناتها كامل les électrodes نديرو الفرق بينهم وبين une électrode inactive. Par exemple هذا ال A1 هذا راه في l'oreille، هذا inactif، ما كاين حتى activité électrique du cerveau au niveau de l'oreille. Par exemple هنا نشوفوا l'activité بين le C3 وال A1، ال C3 ال A1 راهو zéro، ما كاينش فيه activité électrique، تسمى رانا نشوفوا l'activité électrique تاع C3 par rapport l'électrode inactive. ولا par exemple هنايا le F3 par rapport électrode inactive، هذا نسميوه monitorage monopolaire، معناتها يكون عندنا pôle واحد برك، معناتها نحسبوا l'activité électrique في C3، ولا par exemple نحسبوا activité électrique في C4 ou bien في ال P3 et cetera، معناتها نحسبوا l'activité électrique تاع الالكترود واحد برك، هذا نسميوه monitorage monopolaire. تسمى مادام ما قريتوش le sujet ما قدرتش تفهموها مليح. المهم بالنسبة للعباد اللي قراو le sujet، كما par exemple les dérivations، عندنا des dérivations اللي يكونوا bipolaires، كما par exemple D1 وال D1 وال D2 وال D3 بالنسبة للعباد اللي قراو le sujet. وكاين عندنا ال monopolaire كيما la VR و la VR و la VF، هادو يكونوا monopolaires par rapport au centre du cœur، يكونوا monopolaires، هذا يكون monitorage monopolaire. Mais le monitorage bipolaire كيما D1 و D2 و D3 يكون بين deux électrodes، les deux électrodes يكونوا actives. تسمى monopolaire يكون ما بين électrode active و électrode inactive. Le monitorage bipolaire يكون بين deux électrodes actives، par exemple بين le Fz et le F4 كاين monitorage بين deux électrodes actives. تسمى هذا pour l'enregistrement. Toutes les électrodes sont céphaliques. Bon دوكا عرفنا كيفاش راهم les électrodes، كيفاش ركبناهم، كيفاش درناهم، كيفاش عرفنا le monitorage تاعهم. دوكا les électrodes vont enregistrer des rythmes cérébraux، معناتها دوكا في الاخر خلاص les électrodes هذو واش راح يديروا؟ راح يديروا l'enregistrement des activités électriques تاع le cortex. وشنو هي l'activité électrique du cortex؟ كاين عندنا plusieurs activités، من les activités les plus importantes عندنا le rythme alpha، thêta، bêta et delta. Alpha، thêta، bêta et delta، مسمينها بالحروف الرومانيه. Bon les rythmes هادو ثاني من بعد كما نبداو في ال véritable cours اللي هو sommeil، veille et sommeil، راح نعرفوا شنو هما les rythmes اللي يجيونا في la veille وشنو هما les rythmes اللي يجيونا pendant le sommeil. Bon قبل ما نبداو عندنا le rythme delta est le plus lent et le rythme bêta est le plus rapide. هذه juste معلومة باك نعرفوها. Mais le rythme delta est le plus lent، delta هنايا نشوفوه دلتا راه هو le plus lent و بيتا هو le plus rapide. هذه هي. Bon، عندنا les rythmes هادو، عندنا généralement كاين عندنا des rythmes تاع pendant chez l'homme éveillé، وكاين عندنا des rythmes pendant le sommeil. وشو هما les rythmes اللي يكونوا pendant l'éveil و les rythmes اللي يكونوا pendant le sommeil؟ راح نعرفوهم. دوكا نبداو les principaux rythmes EEG chez l'adulte normal éveillé. Un rythme cérébral est caractérisé par son amplitude, sa fréquence, sa topographie et sa réactivité. Donc le rythme هذا اللي enregistrيناه في l'EEG عنده des caractéristiques. وشو هما les caractéristiques تاعو؟ اولا عندنا son amplitude، كاين عندنا des rythmes amples وكاين عندنا des rythmes ماهمش amples. Par exemple هنايا كيما هذه، par exemple l'onde هذه راهي ample، mais l'onde هذه راهي ماهيش ample. هذا ال caractéristique الاولى اللي هي l'amplitude. Caractéristique deuxième هي la fréquence. Par exemple la fréquence هنايا تاع ال bêta، la fréquence راه قلنا rapide، راه هو ال plus rapide، fréquence rapide، mais تاع الدلتا واش قلنا؟ قلنا fréquence lente. هذه هي. تسمى عندنا الاول حاجه هي l'amplitude، deuxièmement la fréquence، est-ce que rapide ولا lente، troisièmement la topographie، وين راهو جاي le rythme هذا، est-ce que enregistrيناه في ال frontal، est-ce que enregistrيناه في l'occipital، est-ce que في ال pariétal، central، et cetera، اللي هدرناهم قبيل. Et sa réactivité. Sa réactivité واش معناتها؟ معناتها le rythme هذا كيفاش نشوفوه؟ Est-ce que نشوفوه كيما يكون نايض؟ Est-ce que نشوفوه كيما يكون راقد؟ Est-ce que le rythme هذا يجي كيما يكون عينيه مسكرين، كيما يكون يتحرك، كيما يكون حابس، الى غير ذلك. دوكا نبداو نعرفوا les différents rythmes عند l'homme éveillé. اول rythme شو هو؟ هو le rythme alpha. Le rythme alpha اللي قلنا قبيل اكتشفوهم اكتشفوا هذاك نسميوه هامبورجي في 1929. هذا هو le rythme alpha. سما le rythme alpha هذا من اول les rythmes اللي استكشفوهم. واش هو le rythme alpha؟ Enregistré lorsque la personne ferme les yeux. سما le rythme هذا كيما يكون الانسان فاتح عينيه ما لقاوهش، كيما الانسان يسكر عينيه هو نايض، ماشي يسكر عينيه هو راقد. هذا le rythme alpha نلقاوه كيما l'homme ferme les yeux. De topographie postérieure، معناتها وين نلقاوه؟ نلقاوه au niveau pariétal et niveau occipital. معناتها ال topographie تاعو تكون postérieure، معناتها نenregistrيو هنايا في ال pariétal وفي l'occipital. هذا بالنسبه le rythme alpha. La fréquence entre 8 et 12 هرتز، معناتها كاين من 8 حتى ل 12 ondes في الثانيه. الهرتز هي واحد على الثانيه. تسمى la fréquence تاعو يكون moyen، ماهوش rapide بزاف وماهوش lente بزاف. Entre 20 et 50 microvolts، هذا l'amplitude تاعو. قاعدين نهضروا les caractéristiques تاعو كامل، هضرنا على la topographie، l'amplitude et la fréquence. دوكا راح نهضروا la réaction d'arrêt، la réactivité. قلنا يبان كيما الانسان يسكر عينيه، fermeture des yeux، وقتاش يروح؟ L'ouverture des yeux ou bien l'opération mentale، كما يحسب. تسمى الانسان يسكر عينيه، يكون يحسب، يسكر عينيه وخلاص، نلقاو l'enregistrement تاع activité alpha. كما الانسان يا اما يفتح عينيه ولا يحسب، يدير le calcul mental في راسو، راح يختفي le rythme alpha. هذا هو le rythme alpha، رانا نشوفوه لهنايا. هذا هو le rythme alpha، يجي عند l'homme éveillé كما يسكر عينيه. Bon، le rythme bêta. Le rythme bêta، la topographie تاعو تكون antérieure، معناتها راح نenregistrer au niveau frontal. La fréquence entre 14 et 25 هرتز، معناتها كاين من 14 حتى 25 ondes par minute. معناتها ال rythme bêta، قلنا le rythme bêta هو le plus rapide، رانا نشوفوا باللي من 14 حتى 25 هرتز، معناتها في الثانيه وحده كاين 15 ondes، حتى من 14 حتى 25 ondes. L'amplitude faible، l'amplitude تاعو faible. Par exemple هنايا par rapport ال alpha راهو l'amplitude تاعو est faible. Disparaît pendant le sommeil، معناتها le rythme bêta كيما الانسان يرقد ما كانش le rythme bêta، ou lors des mouvements volontaires contralatéral des membres، معناتها كيما نديرو mouvement contralatéral راح يختفي le rythme bêta. Par exemple le rythme bêta au niveau frontal droite، كيما نحركو par exemple ال main gauche راح يختفي le rythme bêta. تسمى وقتاش يختفي؟ Pendant le sommeil ولا pendant le mouvement contralatéral. عندنا rythme واحد اخر ثاني. Le rythme هذا ثاني نلقاو عند personne éveillée، هو le rythme mi-rolandique. ما هضرناش عليه قبيل، بصح هذا كاين ثاني existé، نسميوه le rythme mi-rolandique. نلقاو la topographie تاعو centrale، la région rolandique. La région rolandique، كما قريتو l'anatomie du cerveau، كاين عندنا le gyrus rolandique. La région rolandique هو région du cortex cérébral située entre la partie inférieure du gyrus précentral. هذه la partie rolandique راهي partie من le cortex cérébral، جايه قدام، جايه في la partie inférieure du gyrus précentral. Le gyrus précentral هو تاع pré-rolandique. في عندنا هذاك، عندنا cirque de Rolando. Cirque de Rolando هذاك rolandique، معناتها جاي من هذاك نسميوه la cirque de Rolando. هذا نسميوه، على هذه نسميوها la région rolandique، يكون في la partie profonde. هذا le rythme mi-rolandique قلنا يكون la topographie تاعو centrale، la fréquence تاعو entre 7 et 11، معناتها ال fréquence تاعو معليش نقولوا عالي شويه، avec un aspect en dent de peigne. واش معناتها aspect en dent de peigne؟ معناتها يكون كيما السنين تاع المنشار، كيما هكا، mais هو يكون rapide. هذا هو l'aspect تاع ال mi-rolandique. وقتاش ترى la disparition تاعو؟ La disparition lors d'un mouvement passif ou volontaire de membre contralatéral، معناتها كيما ترى un mouvement passif ou bien volontaire تاع le membre راح يختفي هذا le rythme mi-rolandique. هذا هو le caractéristique تاعو. هادو كامل les rythmes هادو نلقاهم عند l'homme éveillé، كيما يكون نايض، مش كيما يكون راقد. على هذه قلنا واش هضرنا في الاول تاع ال cours، قلنا l'activité l'EEG يقدر يدير لنا l'enregistrement تاع l'activité électrique du cerveau de façon fiable. هذه pendant la veille واش نلقاو le rythme alpha, bêta, hémi-rolandique. هذا le rythme, les différents rythmes pendant chez l'homme éveillé. هذو les rythmes alpha et bêta hémi-rolandiques نلقاهم عند l'adulte، ما نلقاهمش عند l'enfant. L'enfant كاين عنده des caractéristiques، من بعد ثاني حنعرفوا علاش l'enfant ما نلقاهمش عنده، parce que l'enfant مازال ما عندوش les maturations تاع les nerfs. La maturation هذه تصرا مع الوقت كما يكبر باش يولي عنده les rythmes كما l'adulte، باش يولي عنده ال alpha وال bêta وال hémi-rolandique. دوكا les rythmes de sommeil, ال partie importante تاع le cours اللي رانا دخلنا ليها دركا، اللي هي le rythme pendant le sommeil. Le rythme du sommeil, pour pouvoir différencier les stades du sommeil, il faut utiliser d'autres techniques à côté de l'EEG. سما le sommeil، باش تعرف le sommeil، شغل باش تعرف de façon précise، ما ديرش l'EEG وحده، راح نديرو l'EEG، راح نديرو l'EMG. L'EMG obligatoire، لازم ندير معاه l'EMG, l'électromyogramme. لازم ندير l'enregistrement تاع activité musculaire. واش راح دير معاه ثاني؟ راح دير l'électro-oculogramme ولا l'électro-oculographie، هاي ثاني obligatoire. لازم تسمع كيما باش تعرف l'activité pendant le sommeil. تسمع cliniquement نقول الانسان راقد برك، بصح الرقاد هذا ثاني فيه بزاف من حاجه، ماهيش هكذاك برك الاخوه، كاين فيها des étapes, des بزاف من حوايج نلقاهم في le sommeil. على جال هذا le cours est important. سما قلنا عندنا l'EEG، باش نديرو activité pendant le sommeil نديرو l'EEG مع l'EMG مع l'EOG، هادو obligatoires في ثلاثه لازمين. قادر نديرو معاهم، واش نديرو معاهم؟ نديرو معاهم le rythme respiratoire et le rythme cardiaque, l'ECG، هادو facultatifs، مش لازمين بزاف. المهم الصح واش لازم دير؟ لازم يكونوا trois هادو: EEG, EMG et EOG. La classification فيها deux stades، كيما هضرنا في الاول تاع le cours. قلنا le sommeil فيها deux étapes، كي عندنا la sommeil à ondes lentes ولا sommeil paradoxal. Le sommeil à ondes lentes، نبداو ب le sommeil à ondes lentes، من اسمها باينه واضحه واش هي le sommeil à ondes lentes، معناتها les ondes enregistrées au niveau de l'EEG يكونوا عباره عن des ondes lentes، la fréquence تاعهم يكون basse. La fréquence basse معناتها le rythme bêta من درك ما كانش. Le rythme bêta قلنا rapide, disparaît pendant le sommeil. Bon, في ال sommeil à ondes lentes ثاني كاين عندنا des stades. نبداو كاين في le sommeil ondes lentes كاين عندنا des stades. عندنا الاولى هي le sommeil lent léger. Le sommeil lent léger, le sommeil lent léger هذا الاول. سما هذا يكون في البدايه تاع الرقاد، معناتها الانسان كيما يبدا يرقد يجي عنده le sommeil lent léger. كاين عندنا le sommeil lent léger وكاين عندنا le sommeil lent profond. نسميهم des ondes lentes ولا des ondes longues parce que يكونوا كيما يكونوا lentes راح يكونوا طوال بطبيعه الحال. هاي تاع les ondes, ال principe تاع les ondes تاع delta, la longueur تاع les ondes كامل. تسمى نسميهم des ondes lentes ولا des ondes longues كيما parce que كيما يكونوا lentes بطبيعه الحال راح يكونوا longues، راح يكونوا طوال، l'onde تكون طويله. تسمى le sommeil lent léger ولا le sommeil à ondes lentes léger. نبداو بالستاد الاولى تاعو، هي le stade N1. Le stade 1 واش تكونوا فيها؟ يكونوا فيها des fréquences mixtes de faible voltage. يكون عندنا des fréquences mixtes de faible voltage associées à l'apparition des ondes θ lentes et à la disparition des ondes alpha. معناتها في البدايه تاع ال sommeil خلاص، تسمى في les ondes sommeil lentes à ondes lentes léger ou bien le sommeil lent léger، واش راح نلقاو؟ راح نلقاو des fréquences mixtes. Les fréquences mixtes, par exemple هنا واش رانا نشوفو؟ هذا هو l'EEG، رانا نلقاو fréquences mixtes. Par exemple هذا l'EEG رانا نشوفو هنايا، par exemple C3 P4. على جال هذه هضرنا عليهم قبيل. C3 P4 معناتها ما بين سنترال 3 وما بين 3، معناتها راهي جايه في la gauche، وال P4 معناتها ال pariétale اللي جايه à droite، اللي هي جايه à droite، اللي هي ال 4. هنايا كاين عندنا activité électrique، رانا نلقاو des fréquences mixtes. Par exemple هنا يكونوا des fréquences rapides. اسمها هنايا par exemple يكون des fréquences rapides، من بعد يوليو des fréquences lentes، من بعد des fréquences rapides، من بعد lentes, et cetera. راه لقينا des fréquences mixtes، كاينين plusieurs types de fréquences, des fréquences mixtes de faible voltage. رانا نشوفو هنايا بلي l'amplitude تاعهم ناقص، بلي l'amplitude تاعهم faible، ما كانش les ondes اللي عندهم l'amplitude كبير هذاك de faible amplitude et l'apparition des ondes θ lentes. يبانوا لنا، يبداو يظهروا لنا les ondes θ. Les ondes θ lentes يبداو يبانوا في l'étape الاولى خلاص تاع ال sommeil، اللي هي le sommeil lent léger, et la disparition des ondes alpha. Les ondes alpha هذوك اللي كانوا كاينين قبيله، اللي هضرنا عليهم، قلنا عندهم amplitude كبير، fréquence كبيره نوعا ما، هذوك les ondes alpha يختفيو ثاني pendant le sommeil, parce que le rythme alpha يكون pendant la veille، ما يكونش pendant le sommeil. La période précédant le stade 2 est caractérisée par des points vertex. المهم هذه دوك نعرفوها في l'étape deuxième. هذه ستاد الاولى، سما pendant le sommeil lent léger. سما رانا نهضروا على sommeil ondes lentes. Sommeil ondes lentes قلنا فيه le sommeil lent léger, le sommeil lent profond. Le sommeil lent léger فيه deux stades، فيه stade N1 et stade N2. Donc نروحوا ل stade N2. Le stade N2, la présence du faisceau de sommeil ou des spindles. معناتها في l'EEG واش راح نلقاو؟ راح نلقاو des spindles ou bien des faisceaux de sommeil. معناتها في l'enregistrement تاع l'ECG راح نلقاو، اسمها le rythme يكون normal, normal, normal، بعد نلقاو activité rapide اللي هو le faisceau de sommeil. هذا هو le faisceau de sommeil ولا نسميوه spindle. معناتها كيما نديرو l'EEG، الانسان يكون راقد ونوصل للمرحلة هذه، نفهمو باللي راهو في stade N2، معناتها راهو في le sommeil lent léger stade deuxième اللي هو le stade N2. تسمى عندنا اولا يبانو لنا les faisceaux هذو، les faisceaux de sommeil ou bien le spindle d'une durée moins d'une demi-seconde، معناتها la durée تاعهم تكون قل من نص ثانيه، ou des complexes K. ال complexe K هذا يكونوا caractéristiques ثاني، هكذا دايرين les complexes K. le complexe K معناتها يكون rythme، يكون le rythme تاعهم يبان ample et lent، بصح ماهوش ample et lent، هما راهم بزاف des ondes يديرون هذا le rythme. درنا le complexe K، ماهيش onde وحده نديرها كيما هكذا، تسمى باش نفرقوا بيناتهم راهم des ondes بزاف de faible amplitude et rapides راح يديروا le complexe K هذا et moins de 20% des ondes delta. معناتها les ondes delta راح les ondes delta هما les ondes caractéristiques تاع le sommeil. Les ondes delta هضرنا عليهم قبيلة، واش قلنا؟ قلنا هما les ondes les plus lentes. قلنا l'onde bêta هي ال plus rapide و les ondes delta هما les plus lentes. Les ondes delta هما les caractéristiques تاع ال sommeil. عندنا l'onde thêta اللي يبانو في ال début et les ondes delta. هنايا في المرحلة هذه stade N2 يكونوا عندنا les ondes delta moins de 20%. سما وكا الفرق بين stade N1 و stade N2، قلنا stade N1 عندنا l'apparition des ondes thêta، la disparition des ondes alpha، هذه هي ال caractéristique تاع stade N1. Stade N2 اش قلنا كاين فيه؟ يبان لنا les complexes K et ou ال faisceau de sommeil. سما قادر تبان ال faisceau برك، قادر يبان le complexe K، قادر يبانو les deux، et l'apparition de moins de 20% de l'onde delta. هذا le stade N2. هادو كامل يكونوا pendant le sommeil lent léger، le sommeil lent léger. دوكا رانا في le sommeil lent profond، رانا نشوفوا باللي كل مرة يتبدل le rythme. هنايا ال rythme هذا ماهوش نفسه هذا، ماهوش نفسه هذا. Le sommeil lent léger اللي هما le stade 3 et 4، كاين يسميهم، كاين اللي يفصلوهم يسميهم stade 3 et 4، وكاين اللي يسميهم N3. المهم هي هذا ستاد نسميه N3، تسمى N1، N2 et N3. N3 واش هو la caractéristique تاعو؟ هي l'apparition des ondes delta amples. تسمى ال caractéristique تاع le stade N3 تاع le sommeil lent profond هو l'apparition des ondes delta amples. هنايا في الاول قلنا بانونا اقل من 20% من les ondes delta، تقريبا ما بانولناش parce que راهم قلال، راهم قل من 20%. Mais هنايا راهم كاين عندنا des ondes delta amples، رانا نشوفوا في les ondes delta. Les ondes delta هادو اللي شوا هادو les ondes delta اللي عندهم l'amplitude تاعهم كبير et lent، اسمع عندهم grande amplitude et activité lente. هادو هما les ondes delta. Les ondes delta هما les ondes caractéristiques de sommeil. معناتها اذا درت الواحد l'EEG ولقيتو كيما هكذا، معناتها راهو راقد. هذا les ondes راهو راقد في le sommeil profond، معناتها راهو في le sommeil onde lente profond، l'étape profond، stade N3. Donc ال N3 هذه كاين قسمينها، كاين يقول لك ال N3 هذه فيها deux étapes، فيها N3 et stade 3 et stade 4. Le stade 3 هذا واش كاين فيه؟ فيه de 20 à 50% des ondes delta، معناتها les ondes delta يكونوا اكثر من 20 واقل من 50، باش نفرقوه على le stade N2. N2 قلنا اقل من 20، N3 يكونوا ما بين 20 و 50، و le stade 4 فيه plus de 50% des ondes delta. معناتها هنا راه نشوفوا les ondes delta، وهنا يكونوا les delta هما ال prépondérants، هما اللي كاينين بزاف. هذا هو le rythme ondes delta، يكونوا des ondes amples كيما هكذا، et يكونوا des ondes amples et lentes، عندهم ال fréquence تاعهم هابط وعندهم amplitude كبير. هذا هما les ondes delta. معناتها في ستاد 4 هذا رانا في ستاد تاع le sommeil ondes lentes. هذه او كنا نسميوها sommeil ondes lentes. Sommeil ondes lentes نعاودوها بالمختصر، قلنا فيها deux parties، فيها le sommeil lent léger اللي فيه le stade N1 et N2، وفيه le sommeil lent profond اللي فيه le stade N3. قلنا في الاول واش حيبان لنا؟ راح يبداو يبان لنا les ondes thêta و la disparition des ondes alpha. Deuxièmement, l'apparition des faisceaux de sommeil et ou les complexes K avec l'apparition de moins de 20% des ondes delta، parce que c'est sommeil ondes lentes، هذا وين يبانوا يبداو les ondes lentes à partir de stade N2. Stade 3، stade 3 يكونوا de 20 à 50% des ondes delta، و stade 4 يكونوا des ondes delta هما les plus importants. هذه هي، هذا بالنسبة les caractéristiques تاع الستاد الاولى تاع le sommeil اللي هي ال sommeil ondes lentes. هذه ستاد الاولى تاع le sommeil، sommeil ondes lentes. دوكا عندنا ستاد واحدة اخرى تاع le sommeil اللي هو نسميوها le sommeil paradoxal، le sommeil paradoxal ou bien نسميوه sommeil à mouvement oculaire rapide، sommeil paradoxal ولا le rapid eye movement، sommeil paradoxal ولا le rapid eye movement. دوك نفهموا علاش نسميوهم هكذاك. هذا le sommeil paradoxal est décrit en 1953 par Aserinsky et Kleitman. المهم هذو déjà des définitions، appelé REM sleep، معناتها rapid eye movement sleep، par Dement et sommeil paradoxal par Jouvet. معناتها كل واحد كيفاش سماه وكل واحد عنده الحق في التسمية تاعو. Sur l'EEG, on voit une activité rapide proche de veille. تسمى في l'EEG كيما نشوفوا l'EEG تاعو نلقاو activité rapide، معناتها نلقاو activité راهي rapide. كيما نشوفوا l'activité rapide واش نتفكروا؟ نتفكروا le rythme bêta. معناتها l'activité rapide معناتها كيما نشوفوا l'EEG نحطوه راهو نايض، tellement l'activité تاعو rapide، نقولوا هذا راهو انسان راهو نايض لاباس عليه، mais في الحقيقة راهو في sommeil très profond. معناتها فوق ال sommeil profond اللي كان فيها راهو في sommeil très profond. هذا علاش نسميو paradoxal، معناتها في l'EEG يبان بلي راهو نايض، mais في الحقيقة راهو راقد في نوم عميق جدا. علاش نسميو paradoxal، تناقضي، معناتها كاين تناقض بين l'EEG وبين الحقيقه. تسمى في الصح راهو راقد في sommeil très profond، mais في l'EEG رانا نلقاو rythme rapide يشبه، ماشي نفسه تاع الاخر، ماشي نفسه تاع l'homme éveillé، mais يشبه l'homme éveillé. علاش نسميوه le sommeil paradoxal. Activité de faible amplitude associée à des fréquences rapides et des fréquences lentes θ et delta. تسمى في الصح راهم ما يهمش، في الصح راهي activité راهي صح de faible amplitude، des fréquences rapides، mais كاينين les ondes thêta et delta، ماهمش ما كانش خلاص. تسمى كون يكونوا ما كانش خلاص معناتها صح راهو éveillé، mais مادام كاينين les ondes thêta et delta رانا نفهموا بلي راهو في l'étape تاع le rapid eye movement ولا le sommeil paradoxal. On note des mouvements oculaires rapides. وش هما les mouvements oculaires؟ هما les mouvements de globe oculaire، les mouvements des yeux. كيسمى في الفترة هذه في l'électro-oculogramme هذاك EOG رانا نلقاو activité، تسمى هنايا les mouvements oculaires rapides. تسمى هذا l'EOG، l'activité oculaire. هنايا واش نلقاو؟ نلقاو des activités oculaires rapides، تسمى العين راهي تكون تحرك في الوقت هذا. C'est pour ça سميناه le sommeil rapid eye movement. تسمى c'est pour ça سماوه le sommeil rapid eye movement ولا rapid eye movement sleep. تسمى paradoxal تسميه صحيحه، و le rapid eye movement sleep تسميه صحيحه. واش نلقاو ثاني؟ نلقاو une hypotonie musculaire globale. Une hypotonie واش معناتها؟ معناتها يروح le tonus musculaire. Le tonus musculaire هضرنا عليه في ال cours تاع ال réflexes. Le tonus musculaire ينقص، ترى une hypotonie sauf le diaphragme et les muscles des yeux، bien sûr، parce que le diaphragme اذا صارت hypotonie راحت la respiration، et les muscles des yeux، parce que les muscles des yeux قلنا راهم كاين les oculomoteurs، راهم كاينين des mouvements oculaires rapides، mais l'ensemble des muscles، الباقي تاع les muscles صار لهم relâchement، معناتها les muscles ما يقدروش يتحركوا، ماشي muscles يقدروا يتحركوا، عندهم ال tonus تاعهم هابط، ال tonus très bas، entrecoupées par des contractions musculaires phasiques. معناتها عندنا une activité hypotonique وساعات نلقاو des contractions. تسمى activité تكون hypotonique، ما كانش، بعد des contractions musculaires، بعد activité ما كانش، بعد نلقاو des contractions musculaires. هذا بالنسبة l'activité تاع les muscles pendant le rapid eye movement. هذا هو le domaine des rêves، معناتها الانسان وقتاش يحلم؟ يحلم في pendant période de rapid eye movement. معناتها في ال période تاع sommeil ondes lentes ما كانش des rêves، mais في ال période تاع des rapid eye movement كاين les rêves. هذا هو le domaine des rêves، معناتها الانسان وقتاش يحلم؟ يحلم في ال période هذه تاع rapid eye movement. وال période هذه تكون très difficile à éveiller le patient، parce que راهي تكون في ال sommeil très profond، معناتها في النوم العميق جدا، ونقدروا نحلموا. تسمى jamais واحد غفا شوية هكذا وتلقاه ناض قال لك راني نمت حاجه. تسمى الانسان وقتاش يحلم؟ في النوم العميق خلاص، اللي هو le sommeil paradoxal. وفي ال période هذه يكون très difficile d'éveiller la personne، معناتها الانسان كيما يكون يحلم ولا كيما يكون ينام حاجة بالسيف باش ينوضوه. ونلقاو par exemple ساعات تخلط لك، ما تعرفش est-ce que راك في الحلم ولا في الواقع، parce que راهم نوضوك وراك بديت تسمع بصح راك مازلت تحلم، tellement راهو le راك في ال sommeil très profond. C'est pour ça ساعات الانسان كيما يكون يحلم يتخلط بين الواقع والحقيقة حتى في الاخر باش ينوض، وكما ينوض يشفى الحلم هذاك. Contrairement كيما الانسان ينوض في ال sommeil ondes lentes ما يشفى على والو، parce que راهو ما كانش في ال période اللي ناض فيها ما راهوش كان يحلم، ما كانش des rêves في الوقت هذاك. Bon، هذا pour le rapid eye movement. دوكا خلصنا من l'EEG هذا المصباح اللي نهضروا عليه. دوكا نروحوا enregistrement واحد اخرى نسميوها l'hypnogramme. C'est quoi l'hypnogramme؟ L'hypnogramme est une sorte d'histogramme، كيما l'histogramme هذا اللي كاين في statistique، en forme de marche qui représentait les différents stades de sommeil qui succèdent pendant toute la nuit. اسمها l'hypnogramme ماشي هو راح يمثل لنا les différents étapes de sommeil pendant toute la nuit. وش هما؟ Pendant la nuit il y a la succession de 4 à 5 cycles de sommeil. وش هما les cycles de sommeil؟ Sommeil ondes lentes، sommeil paradoxal، من بعد sommeil ondes lentes، sommeil paradoxal. تسمى من sommeil ondes lentes ب les stades تاعها N 1، N 2، N 3، sommeil paradoxal، من بعد N 1، N 2، N 3، sommeil paradoxal. تسمى هذه واش نسميوها؟ هذه نسميوها cycle. معناتها كل cycle شحال تكون la durée تاعها؟ ما بين 90 حتى 120 minutes، معناتها من ساعة ونص حتى لساعتين كاينه cycle، من le sommeil ondes lentes حتى le sommeil paradoxal، معناتها N 1، N 2، N 3، sommeil paradoxal، من بعد نعاود نرجعوا ل N 1، N 2، N 3، sommeil paradoxal. هذه يسميوها cycle. Pendant le sommeil كاين من 4 à 5 cycles، معناتها الانسان هكذا كيرقد 10 سوايع، هي généralement حنا ما نرقدوش 10 سوايع، نرقدو قل 8 سوايع، 6 سوايع، mais مهما يكون راه يكون كل cycle فيها من ساعة ونص حتى لساعتين، معناتها من كل ساعة ونص حتى لساعتين كاين هذه واش نسميوها؟ نسميوها cycle de sommeil. On remarque، تسمى هذه هي le cycle de sommeil. هنايا واش قلنا؟ عندنا le stade من N حتى ل N 4، من بعد le sommeil paradoxal وهي رايحة تسمى وتعاود le cycle هذه. هنايا par exemple في ال sommeil هذا لقينا عندنا 5 cycles، من 4 à 5 cycles. On remarque l'importance des sommeils ondes lentes dans la première partie de la nuit. معناتها في la première partie de la nuit واش نلقاو؟ نلقاو l'importance تاع ال sommeil ondes lentes. تسمى في ال première partie de la nuit واش نلقاو؟ نلقاو l'importance تاع les sommeils ondes lentes. وهنايا من بعد نهضروا عليها بزاف على parce que le sommeil ondes lentes كيما نقراو le rôle تاعو réparateur، معناتها الانسان كيما يرقد هذاك ال sommeil ondes lentes هذاك هو le véritable sommeil réparateur اللي راح تصرا la réparation تاع le corps فيه. تسمى هذاك هو ال sommeil vraiment يرتاح فيه العبد. هذاك في الاول تاع الرقاد يكون هو le plus important، معناتها الانسان في الاول تاع الرقاد تاعو ما يحلمش في الاول تاع الرقاد حتى من بعد باش يبدا le sommeil، le rapid eye movement. وثاني هذا le rapid eye movement يكون في الاول يكون شويه، تكون فترة قصيره، يكون durée faible، ومن بعد في الاخر، ما فهمتش علاش ما حبش يرسم، ها يكون durée faible ومن بعد يبقى يتم ويزيد. كما par exemple هنايا بين اول cycle واخر cycle نلاحظوا باللي le rapid eye movement في الاخر كل ما يزيد ال sommeil كل ما يزيدوا les rêves، تسمى كل ما يزيد la période هذيك تاع ال rapid eye movement. هذه هي les premiers cycles de شغل هذه. قلنا les premiers cycles de la nuit sont des cycles de réparation، vrai sommeil réparateur، هو le vrai sommeil اللي حيرتاح فيه العبد. علاش؟ car il est constitué principalement par sommeil ondes lentes. Sommeil ondes lentes شو هو؟ قلنا هو le sommeil اللي راح تكون فيه la réparation، و rapid eye movement هو le sommeil اللي راح تكون فيه les rêves. Proportion différente des stades chez l'adulte normal. عند l'adulte normal شو عنده؟ عنده 20% من ال sommeil راهو عبارة عن sommeil paradoxal، تسمى عبارة عن sommeil اللي يكون فيه les rêves. 50% يكون ستاد 1 2، 25% ستاد 1 3، يجي seulement 5% يكون ستاد 1 1. تسمى هادو différentes étapes de sommeil و les proportions تاعهم pendant la nuit. هذا pour l'hypnogramme. تسمى دوكا هذه كامل l'enregistrement de l'activité électrique. دوكا راح ندخلو troisième partie du cours، هي la régulation، كيفاش راح تصرى la régulation de ce rythme veille sommeil. C'est quoi le sommeil؟ Le sommeil, pardon. Le sommeil peut être défini comme une suspension transitoire. La suspension transitoire, معناتها راهو يروح la conscience transitoirement, contrairement au coma qui est durable. تسمى le coma راح تكون durable، معناتها le coma قد يكون 3 jours، 20 jours، عام، عامين، ثلاثة إلى غير ذلك. Mais le sommeil يكون de façon transitoire. Naturel، naturel معناتها الانسان يرقد وحده، ماشي contrairement anesthésie. L'anesthésie الانسان يرقد sous des effets des anesthésiques، تسمى راهي naturelle. Réversible، bien sûr réversible، الانسان كيما يريد ينوض الا اذا مات. هذه هي plus ou moins complète des rapports sensitivo-moteurs de l'organisme avec le milieu extérieur، معناتها l'interruption بين le contact مع شغل plus ou moins complète، تقريبا كامل كامل le contact مع le milieu extérieur يكون interrompu. C'est un état physiologique indispensable de la vie. Bien sûr، تسمى بلا رقاد راح indispensable، لازم الانسان يرقد باش يبقى يعيش، تسمى هذه étape indispensable de la vie. La durée totale moyenne du sommeil est de 6 heures et 6h30 à 8h30 pendant 24 heures. معناتها la durée moyenne تاع le sommeil تكون ما بين 6 سوايع ونص 8 سوايع ونص sur 24 heures. Le nouveau-né dort beaucoup، presque plus de 16 heures par 24 heures. Le nouveau-né يرقد بزاف كما قريناها في l'unité endocrino. واش قلنا؟ قلنا généralement le nouveau-né يرقدوا بزاف، علاش؟ باش يكون عندهم le GH، باش يصرى لهم النمو، c'est pour ça يرقدوا بزاف، ما عندهمش activité كبيره. Cette durée diminue avec l'âge، bien sûr avec l'âge، ما نقدرش واحد يبقى يرقد 16 ساعة في النهار. La rythmicité circadienne، وشو هي la rythmicité circadienne؟ معناتها هي le rythme pendant 24 heures. هذه propriété presque universelle، معناتها la propriété تاع le rythme circadien هذا pendant 24 heures نلقاوه عند l'organisme unicellulaire، les bactéries، les plantes النباتات et les autres animaux. Affecte de nombreuses fonctions physiologiques dans l'alternance veille sommeil. معناتها هذه l'activité circadienne، معناتها l'activité pendant 24 heures هذه كاين plusieurs systèmes، par exemple كيما la régulation des hormones. كاينين plusieurs hormones كيما غينا في endocrino عندهم activité circadienne، معناتها la sécrétion تاعهم تكون régulée par rapport au jour، nuit. La température ثاني، la température تاع la thermorégulation تاع première année، la température تكون régulée par le rythme circadien. La température par exemple الصباح تكون قليله، العشية تزيد، تسمى تكون régulée par le rythme circadien. ومن les éléments qui sont régulés par le rythme circadien هي le rythme veille sommeil. Le sommeil est un comportement circadien autour du jour constitué de plusieurs phases de ultradiennes. واش معناتها؟ معناتها la régulation تاع ال veille sommeil راهي circadienne. Circadienne معناتها، circadienne واش معناتها؟ Circa معناتها autour، dies معناتها jour. Circadienne معناتها تكون autour de 24 heures، فيها plusieurs étapes ultradiennes. معناتها le sommeil راهي تكون 6 سوايع ونص، 6 سوايع ونص معناتها اقل من 24 heures، معناتها فيها plusieurs étapes ultradiennes. معناتها هذه هي. المهم la régulation تاع ال veille sommeil تكون sur 24 heures، و le sommeil هي بعد في ذاتها تكون ultradienne. Ultradienne معناتها اقل من 24 ساعه. هنا عندنا des exemples، par exemple هنايا ال circadien، les éléments régulés par le rythme circadien، par exemple la température corporelle et le cycle veille sommeil. Les éléments régulés ou les fonctions régulées par le rythme ultradien, par exemple la digestion. La digestion تكون par exemple 6 heures، 8 heures، ما تكونش régulée sur 24 heures، تكون régulée قل من 24 ساعة. Le rythme infradien معناتها أقل من 24 ساعة، وشو هو؟ Par exemple le rythme mensuel، كيما par exemple le cycle menstruel chez la femme تكون régulée par exemple par rapport au mois، 28 jours par exemple. هذا هما les exemples. Il y a deux facteurs importants qui provoquent cette rythmicité de sommeil. Donc le rythme de sommeil هذا كيفاش يكون régulé. عندنا deux facteurs. عندنا le facteur homéostatique. Homéostatique معناتها les éléments اللي يكونوا في le sang. Au cours de la journée, il y a l'accumulation les homéostatiques معناتها la sécrétion des éléments هذه هي مش شرط في le sang. Au cours de la journée, il y a accumulation de certaines substances qui dérivent du métabolisme cellulaire, كيما par exemple l'adénosine et les cytokines. هذو sont dérivés du métabolisme cellulaire. Par exemple, pendant le jour, الانسان يخدم يمشي يجري الى غير ذلك، راح كاين راهو كاين métabolisme cellulaire باش les cellules يعيشوا لازم يتغذاو، mais كاين عندهم les dérivés du métabolisme تاعهم. هذو عندنا l'adénosine et les cytokines. هادو l'adénosine et les cytokines vont bloquer les neurones à acétylcholine. اسمع، عندنا les neurones à acétylcholine هما les neurones responsables de l'état de veille. L'état de veille هذه هي يكونوا responsables عليها des neurones à acétylcholine. هادو les neurones وين جايين؟ جايين في la formation réticulée. ال cours اللي فات تاع la formation réticulée قلنا كاين le système réticulé activatrice ascendante، هذاك هو اللي يكون responsable على l'état de veille. راح كيما تصرا l'inhibition تاع les neurones de veille، الانسان bien sûr راح ينعس ويرقد. سما donc l'envie à dormir la fin de la journée. سما الانسان علاه ينعس في la fin de la journée؟ Parce que كيما يكون متعب في النهار بزاف ينعس. راجل هذه خديمه كاينه منها، كيما الانسان يغلب بزاف ينعس، كيما الانسان نهار كامل هو قاعد، في الليل ما يقدرش يرقد. هذه هي. سما بهذه جاي راجع l'accumulation تاع les dérivés de métabolisme cellulaire. هذا le facteur homéostatique. عندنا facteur circadien، سما بغير الانسان اذا تعب ولا ما تعبش كاين عندنا facteur circadien. وشو هي؟ هي l'horloge biologique de la rotation du terre، معناتها l'alternance de jour et nuit. L'alternance jour et nuit هذا est donc fortement conditionnée par l'évolution journalière de la lumière. هذا وش هي؟ هي ترجع la glande pinéale. La glande pinéale اللي جايه في la partie postérieure de diencéphale qui sécrète la mélatonine. La sécrétion تاعو تكون généralement باش la sécrétion تاعو تكون généralement كيما يكون la lumière ما كانش بزاف، كيما يكون la lumière ناقص. تسمى في الليل généralement يكون la lumière ناقص، الانسان راح يرقد. هذا ال facteur circadien، ومن بعد نهضروا عليها بالتفصيل. والله هنا بعد جات كيفاش راح تصرى la stimulation تاع ال glande pinéale. Au cours de la journée, les neurones des cellules ganglionnaires de la rétine. عندنا des neurones ganglionnaires de la rétine، هذو ماهمش ne participent pas à la vision، يشوفوا luminosité، ما يشوفوش les couleurs، stimulent le noyau suprachiasmatique de l'hypothalamus, véritable horloge biologique. معناتها عندنا pendant الاخر نسميوه au cours de la journée عندنا les neurones تاع les cellules ganglionnaires stimulent le noyau suprachiasmatique de l'hypothalamus. تسمى عندنا هنايا les cellules ganglionnaires au niveau de l'œil، واش راح يديروا؟ راح يديروا la stimulation تاع ال noyau suprachiasmatique اللي جايه في l'hypothalamus. L'hypothalamus قلنا فيها plusieurs noyaux كيما قلنا ف l'axe hypothalamo-hypophysaire. من les noyaux هذيك عندنا noyau suprachiasmatique راح تصير la stimulation تاعها ب les neurones ganglionnaires. كما صرا la stimulation تاعها، من بعد واش راح يصرى؟ De ce noyau par des connexions. تسمى قلنا في الاول مش كاينه، كاين عندنا les cellules ganglionnaires تاع la rétine يديروا la stimulation تاع ال noyau suprathalamique، وال noyau suprathalamique واش راح دير؟ كاينين دير des connexions jusqu'au niveau du noyau cervical supérieur، تسمى qu'ils vont contacter les neurones noradrénergiques de la chaîne latéro-latérale. واش معناتها؟ معناتها à partir de l'hypothalamus كاينين des relais، وين يروحوا؟ يروحوا لل noyau cervical supérieur. ال noyau cervical supérieur اللي تابع لل système nerveux sympathique. هنايا تسمى كاينين des relais منا يخرجوا، يعني غلطت في الشكل في الرسم تاعهم. تسمى قلنا من la rétine, l'hypothalamus, noyau suprachiasmatique، من بعد يخرجوا des nerfs، وين يروحوا؟ يروحوا لل noyau cervical، يروحوا لل noyau cervical de la يروحوا لل noyau cervical supérieur تاع la chaîne sympathique. من la chaîne sympathique واش كاين؟ من la chaîne sympathique ثاني راح يروحوا des connexions via la moelle. وين يرجعوا هذو les connexions؟ Ces neurones à noradrénaline vont venir en retour stimuler la glande pinéale. تسمى من هذه من le noyau supérieur تاع ال chaîne cervicale راح يروحوا des relais اللي هما des neurones à noradrénaline. ال noyau de noradrénaline هذو يطلعوا في la moelle ويروحوا حتى la glande pinéale ويديروا la stimulation تاعها. كما ترى la stimulation تاع ال glande pinéale، واش راح دير؟ راح دير la production d'un hormone. واش هو؟ اللي هو la mélatonine. La mélatonine واش هذا؟ عنده un pic de sécrétion pendant la nuit. C'est pour ça la nuit كيما تكون ظلمه بزاف راح تصير la stimulation. قلنا منين تبدا؟ قلنا تبدا من la rétine، من la rétine noyau suprachiasmatique، من noyau suprachiasmatique قلنا ال ganglion cervical supérieur تاع la chaîne sympathique، ومن la chaîne sympathique يعني des neurones à noradrénaline يطلعوا مع la moelle ويروحوا directement la glande pinéale ويديروا la stimulation تاع la sécrétion de la mélatonine. La mélatonine هذا واش راح يدير؟ راح يدير la régulation du sommeil pendant 24 heures. L'activité de glande pinéale ثاني est influencée par les saisons. Par exemple, l'hiver, la journée est courte comparée à l'été. Par exemple, واش نسميوه، تسمى la régulation de glande pinéale ثاني تكون pendant les saisons. Par exemple, في l'hiver الليل طويل بزاف راح تصرى la stimulation تاع la glande pinéale بزاف، في l'été الليل قصير راح تصرى la stimulation تاع la glande pinéale قل. هذه هي. هذا par la régulation تاع الاخر تاع le sommeil. سما دوكا خلصنا ال partie troisième اللي هي la régulation de rythme veille sommeil. دوكا راح نروح لل partie ما قبل الاخرى من le cours اللي هي la neurobiologie du cycle veille sommeil. Les mécanismes de la régulation de l'état de veille sommeil sont complexes. Les mécanismes de régulation اللي هضرنا عليهم قبل sont des mécanismes complexes faisant intervenir plusieurs structures et des neurotransmetteurs. تسمى كاين عندنا plusieurs structures et plusieurs neurotransmetteurs راح يديروا la régulation. تسمى ماشي ب la simplicité اللي هضرنا عليها من قبل، mais كاينين plusieurs structures et plusieurs neurotransmetteurs اللي qui vont assurer la régulation de rythme veille sommeil. عندنا deux expressions، عندنا قلنا هادو les systèmes de neurotransmetteurs sont عندهم des régulations positives et négatives bien sûr، كاين qui vont stimuler le sommeil، كاين qui vont stimuler le veille والعكس. دوكا عندنا من les expériments هذه كاين عندنا expériment de lésion، expériment de lésion دارها Brémer en 1936. واش هو l'expérience de lésion؟ واش دار؟ دار اولا واش دار؟ دار lésion، دار lésion هنايا، شغل lésion معناتها يكوبي le cerveau. هنايا في الاول دار coupe au niveau de mésencéphale، معناتها واش دار؟ دار le cerveau isolé، معناتها دار l'isolement du cerveau وحده. هذه في الاول، هذا l'animal الاول دار cerveau isolé. في l'animal deuxième واش دار؟ في l'animal deuxième واش دار؟ دار l'encéphale isolé، معناتها دار la coupe تحت ال tronc cérébral. في ال coupe الاول واش دار؟ دار coupe فوق ال tronc cérébral، معناتها فوق ال mésencéphale، معناتها ال tronc cérébral ماهيش لاصقه مع le cerveau، كوبا فوق ال tronc cérébral. وفي l'expériment deuxième واش دار؟ كوبا تحت ال tronc cérébral، سما خلى l'encéphale كامل مع بعضاه. L'encéphale خلى بالنا شنو هو l'encéphale؟ هو ال cerveau، cervelet et tronc cérébral. سما هذا في التجربه الاولى حاجه، وفي التجربه ال deuxième حاجه. في التجربه B كما دار l'isolement du cerveau، كوبا فوق tronc cérébral، واش كاين؟ État de sommeil interrompu، onde lente continue de l'EEG، aucune réactivité au stimuli. واش معناتها؟ واش لقينا؟ État de sommeil ininterrompu. واش معناتها؟ معناتها كما يكوبي تحت فوق ال tronc cérébral كاين état de sommeil ininterrompu، معناتها الانسان يرقد ما يقدرش ينوض. État de sommeil ininterrompu، ondes lentes continues à l'EEG، معناتها كاينين غير les ondes lentes في l'EEG، aucune réactivité au stimuli، معناتها ستيميليه نوضو دير له اي حاجه ما راحش ينوض. هذه pendant كيما يدير ال coupe au niveau B، تسمى كيما يكوبي هنايا في ال B، كيما يكوبي هنايا في ال B، كيما يخلي le cerveau وحده، راح يكون الانسان pendant un état de sommeil ما ينوضش ما يفطنش. Mais في l'état deuxième واش راح يلقى؟ في l'état deuxième كيما يكوبي au niveau A واش راح يلقى؟ راح يلقى alternance de veille et de sommeil، معناتها الانسان يرقد وينوض كيما في الحاله الطبيعيه. Alternance des ondes lentes et des rapides، les ondes lentes تاع les ondes lentes ou bien les ondes rapides اللي يجيو في ال sommeil ولا pendant le veille persistant et la réactivité du stimuli، معناتها la réactivité au stimuli تلقى، معناتها stimulus راح يحس به الانسان، par exemple كيما يكون راقد ينوض، كيما يكون نايض يرقد الى غير ذلك. Cette expérience معناتها واش فهمنا من التجربه هذه؟ فهمنا باللي il y a qu'entre ces structures il existe une information qui assure le veille، معناتها مادام في الاول كيما عزلنا le cerveau وحده الانسان ما ناضش، بصح في ال deuxièmement كيما عزلنا كيما le tronc cérébral بقات لاصقه مع le cerveau، الانسان قدر ينوض، قدر ينوض وحده même spontanément même بلا stimulus. واش فهمنا هنا؟ نستنتجوا بلي راهي كاينه information au niveau du tronc cérébral qui va assurer le veille، اللي هي واش نسميوها؟ اللي هو نسميوها le système réticulé activateur ascendant، اللي قريناها في la formation réticulée. هذه اسمها le système réticulé activateur ascendant ou bien la formation réticulée mésencéphalique. سما فهمنا باللي le système qui assure le veille chez l'homme هو راهو جاي au niveau du tronc cérébral، اللي هو نسميوها la formation réticulée mésencéphalique ou bien le système réticulé activatrice ascendante. هذه l'expérience الاولى اللي هي l'expérience de lésion. L'expérience deuxième هي l'expérience de stimulation. L'expérience de stimulation, واش درنا؟ درنا la stimulation d'un groupe de neurones cholinergiques à la jonction ponto-mésencéphalique. معناتها درنا la stimulation des neurones cholinergiques في la jonction هذه ponto-mésencéphalique. واش لقينا؟ كيما درنا la stimulation لهنا واش لقينا؟ لقينا provoque le réveil chez le chat endormi، معناتها كيما تكون قطه راكده نديرو la stimulation des neurones cholinergiques في la jonction ponto-mésencéphalique، واش حترى؟ القطه هذه راح تنوض. سما نفهموا باللي les neurones responsables de veille راهم des neurones جايين au niveau de la jonction ponto-mésencéphalique، اللي هي هذه la formation réticulée mésencéphalique. هذه الاولى. Deuxièmement, la stimulation des neurones thalamiques provoque le sommeil chez le chat éveillé. معناتها la stimulation des neurones thalamiques واش راح ديرنا؟ راح ديرنا le sommeil chez le chat éveillé. واش نفهموا؟ هنا نستنتجوا زوج حوايج، باللي la formation réticulée mésencéphalique راهي responsable على l'état de veille، وباللي كاينين des neurones thalamiques، ماهمش كامل، كاينين des neurones thalamiques responsables d'état de sommeil، parce que ال thalamus عندها بزاف des fonctions، ال fonction تاع transmission، ال fonction تاع la synchronisation اللي هضرنا عليها قبيل، ومن les fonctions ثاني عندنا fonction de sommeil. La formation réticulée mésencéphalique reçoit en permanence des informations sensorielles. La formation réticulée au niveau du tronc cérébral, ديما يجيوها des informations extra ولا proprioceptives ولا intéroceptives. Extéroceptives معناتها من la peau, proprioceptives من les récepteurs profonds كما تاع les tendons et intéroceptives من les viscères. C'est une structure non spécifique، معناتها la formation réticulée c'est une structure non spécifique. يجيوها les informations، كما يجيوها les informations راح يلقى الانسان نايض. Les informations sensorielles واش راح يديروا؟ Les informations sensorielles vont stimuler la formation réticulée mésencéphalique, l'éveil cortical et comportemental. معناتها كما صار stimulation تاع la formation réticulée mésencéphalique، الانسان راح يبقى نايض. La formation réticulée، هنا نفرقوا بين الهضرة تاع قبيلة والهضره تاع درك، هي ما فيهاش تناقض. قبيلة قلنا في ال thalamus les stimulations sensitives واش راح يديروا؟ راح يديروا لنا la synchronisation تاع l'activité électrique. Mais دركا واش راح يديروا؟ Mais دركا les informations sensorielles تاع la formation réticulée mésencéphalique راح يخليو l'éveil cortical. كاين فرق بين la synchronisation et l'éveil. La formation réticulée mésencéphalique est le point de départ des fibres cholinergiques à projection diffuse sur le cortex cérébral. معناتها la formation réticulée راح يروحوا des neurones cholinergiques de façon diffuse، يروحوا كامل le cortex cérébral. C'est pour ça واش راح تصرى la désynchronisation d'activité EEG، تسمى العكس تاع l'activité تاع ال thalamus. وكما صرا désynchronisation تاع l'activité تاع l'EEG، الانسان راح يبقى de façon éveillé. La formation réticulée agit par l'intermédiaire de plusieurs voies. تسمى la formation réticulée هذه قلنا راهي formation non spécifique، فيها plusieurs voies. كاين par exemple voie réticulo-thalamo-corticale، معناتها من la formation réticulée يروح لل thalamus ومن ال thalamus يروح لل cortex. C'est pour ça الهضرة تاع قبيل قلنا ماهيش illogique، parce que كيما تسمى la formation réticulée يجيو les stimulations sensorielles يروحوا لل thalamus، le thalamus راح دير la synchronisation وفي نفس الوقت دير l'éveil، parce que l'éveil راهو جاها من la formation réticulée. Mais le thalamus وحدها، ال voie thalamique وحده يدير le sommeil، ما يديرش l'éveil. ال voie réticulo-hypothalamo-cervicale، كل واحد voie عنده les neurotransmetteurs تاعو. معناتها من واسمو، من la formation réticulée من l'hypothalamus ومن l'hypothalamus le cortex. وعندنا ثاني la voie réticulo-basalo-corticale، معناتها من la formation réticulée، les noyaux gris de la base، le cortex cérébral. هادو les plusieurs voies، هادو les voies principales. عندنا des voies accessoires، واش هما؟ D'autres groupes de neurones interviennent dans l'éveil. عندنا le locus coeruleus اللي هو من noyau gris de base alpha noradrénergique active la formation réticulée mésencéphalique. عندنا le système dopaminergique nigrostrié، معناتها le système dopaminergique تاع noyau gris de base اللي هضرنا عليه من قبل ثاني. Nigrostrié معناتها من la substance noire ولا substantia nigra، strié معناتها les noyaux gris de la base responsable de l'éveil comportemental. عندنا le noyau raphe magnus اللي هي من ال noyau تاع la formation réticulée sérotoninergique. L'hypothalamus postérieur ولا le noyau tubéro-mamillaire. L'hypothalamus قلنا فيها plusieurs noyaux، عندنا noyau tubéro-mamillaire هذه à l'origine des voies histaminiques. هادو juste des voies برك، ما فيهمش فهامه، سما juste نسيتيهم برك. L'hypothalamus latéral, la région latérale de l'hypothalamus postérieur فيها groupe de neurones à orexine، hypocrétine. هادو كامل des neurotransmetteurs. هادو كامل les neurones، les voies هادو sont responsables de l'éveil. تسمى قلنا حنا المهم نفهموا ال principe انه la formation réticulée mésencéphalique هي structure non spécifique جاية au niveau du tronc cérébral ولا la jonction ponto-mésencéphalique spécifiquement. هذه la formation راح يجيوها les stimuli sensoriels، وكما يجيوها les stimuli sensoriels راح دير l'éveil cortical، راح تخلي الانسان فاطن. كيفاش دير l'éveil cortical؟ كاينين عرام des voies راني ذكرتهم دوكا، وكاينين بزاف ثاني des neurotransmetteurs، كل voie وراهو le neurotransmetteur تاعو راهو مذكور هنايا. Le mécanisme de sommeil ondes lentes. دوكا هضرنا على les mécanismes d'éveil في la formation réticulée، دوكا راح نهضروا على ال mécanisme d'éveil ondes lentes. L'hypothalamus joue un rôle important dans le déclenchement du sommeil. On exerce une double action. معناتها le sommeil ondes lentes، l'hypothalamus joue un rôle important فيه. وش هو؟ عندنا les déclenchements du sommeil، on exerce une double action. اولا واش راح دير؟ راح دير la stimulation de sa partie ventro-antérieure préoptique ولا le noyau ventrolatéral préoptique qui est aussi sous l'influence des projections sérotoninergiques de noyau de raphe. Noyau de raphe هضرنا عليهم قبيل، هادو راح يديروا la stimulation تاع noyau ventro-postéro-latéral تاع ال thalamus. واش راح دير؟ راح دير prépare le sommeil. معناتها في الاول واش راح دير؟ راح دير la préparation du sommeil، معناتها مش الانسان راح يرقد mais préparer le sommeil. هذه l'étape الاولى par la stimulation de noyau ventro-postéro-latéral par noyau de raphe. معناتها noyau de raphe يدير la stimulation تاع noyau ventro-postéro-latéral qui va préparer le sommeil. Et deuxièmement, l'inhibition de cette dernière de l'hypothalamus postérieur ventrolatéral et de la formation réticulée mésencéphalique responsable de l'éveil par l'intermédiaire de GABA. معناتها l'hypothalamus راح دير l'inhibition تاع la formation réticulée mésencéphalique par l'intermédiaire des neurones GABA. تسمى l'hypothalamus دير prépare le sommeil et inhibe l'éveil. On note également l'accumulation de certains facteurs pendant l'éveil كما l'adénosine هضرنا عليه قبيلة. قلنا كما تصرى l'accumulation راح تصرى l'inhibition تاع les neurones cholinergiques، وكما صرا l'inhibition تاع les neurones cholinergiques راح تصرى l'inhibition تاع le sommeil. Bon، على بالي في الاخر شوية تخلطتو، mais هذه هي اسمها juste ال principe هو شوية صعيب، mais لازم نفهمو غير les principes تاعهم كيفاش. دوكا هذا ال mécanisme de sommeil ondes lentes. دوكا ال mécanisme de sommeil ال mécanisme de sommeil paradoxal ou bien le rapid eye movement، كيفاش راح تصرا la production تاع le sommeil paradoxal؟ La production de sommeil paradoxal est sous la dépendance de deux groupes de structures d'origine et de mécanismes différents, distincts. معناتها كاين عندنا deux mécanismes، كل mécanisme عندها les neurones تاعها. عندنا le mécanisme exécutif. Le mécanisme exécutif معناتها كيفاش راح يدير لنا le sommeil paradoxal. عندنا au niveau du noyau magnocellulaire de la bulbe، معناتها في ال bulbe كاين عندنا noyau magnocellulaire، au niveau pontique، معناتها au niveau du pont ولا ال bulbe rachidien، ال pont ماشي ال bulbe rachidien، au niveau du pont ولا ال protubérance كاين عندنا ال noyau magnocellulaire. ال noyau magnocellulaire واش كاين فيها؟ فيها des neurones cholinergiques نسميهم SP on. SP on واش معناتها؟ معناتها sommeil paradoxal on. Ces neurones pontiques sont à l'origine de l'activité phasique au cours de sommeil paradoxal. واش معناتها؟ معناتها sommeil paradoxal كيفاش راح يبدا؟ Les neurones هادو نسميهم les neurones SP on، sommeil paradoxal on، كيما تصير l'activation تاع les neurones هادو راح يبدا le sommeil paradoxal، SP on، sommeil paradoxal on. واش راح يديروا لنا هادو؟ راح يديروا لنا l'activité ponto-géniculo-occipitale et les mouvements oculaires rapides. واش راح يديروا لنا هادو les neurones SP on؟ واش راح يديروا لنا؟ راح يديروا لنا déclenchement تاع ال sommeil paradoxal، تسمى يبانوا les zones تاع le sommeil paradoxal، وفي نفس الوقت يكون عندنا des mouvements oculaires rapides. هذا mouvement ال mécanisme exécutif، كيفاش راح تبدا لنا le sommeil paradoxal. Le mécanisme permissif ولا ال mécanisme كيفاش راح يحبس le sommeil paradoxal، parce que قلنا pendant le sommeil كاينين des cycles، le sommeil paradoxal هذا يجي ويروح. Le mécanisme permissif، عندنا des neurones noradrénergiques au niveau de l'oculus céruléus اللي هم ال noyau gris de base et sérotoninergiques du raphé. Ces neurones sont dits SP off. تسمى كاين des neurones وحيد اخرين من des régions وحيد اخرين من le cerveau اللي هما تسميهم des neurones SP off. SP off معناتها؟ معناتها sommeil paradoxal off، معناتها يحبسوا le sommeil paradoxal. C'est l'activité synergique de ces neurones qui va produire le SP. واش معناتها؟ Par exemple هنايا عندنا le rapid eye movement sleep، هذا هو اللي جاي، راهو جاي bleu clair. L'activité synergique بيناتهم، par exemple هنايا عندنا les SP on هما en rouge et les SP off en bleu. هنا عندنا par exemple les SP on. Les SP on كيما يكونوا stimulés واش راح تصرا؟ راح يجينا le sommeil paradoxal. هنايا في نفس الوقت en bleu واش راح يجينا؟ في نفس الوقت en bleu يجينا les SP off. كيما يجي le SP off راح يحبس le sommeil paradoxal. وقتاش يبدا le sommeil paradoxal؟ حتى نزيد تعاود تجي la stimulation par les SP on. كيما يجي la stimulation des SP on يجي le sommeil paradoxal، ومن بعد يجي la stimulation تاع les SP off يروح ال sommeil paradoxal وهي رايحه. تسمى l'alternance ولا l'activité synergique تاع les neurones هذه راح دير le sommeil paradoxal. كيما تصرا l'activation بال SP on يجي le sommeil paradoxal، l'inhibition بال SP off يروح le sommeil paradoxal. هذه باينه، هذه اسمها l'activité ولا les mécanismes de stimulation تاع pendant le veille ou pendant le sommeil. Pendant le veille قلنا la formation réticulo-mésencéphalique et différents relais تاعها. Pendant le sommeil قلنا le sommeil ondes lentes، كاين عندنا le rôle de l'hypothalamus par le noyau ventro-postérolatéral اللي درنا la préparation de sommeil et l'inhibition de formation réticulée. Pendant le sommeil paradoxal عندنا l'activité تاع les neurones exécutifs اللي هما SP on، وقلنا وين جاي la structure تاعهم، et neurones SP off وين جاي la structure تاعهم. سماني حاولت نبسط الاخر parce que فيها بزاف حوايج تاع الحفاظ يتهزوا ما فهمش فهمها، سما juste حاولت نفهم واش قدرت، والباقي les structures والاخر كان راهم يتحفظوا، سما راهم هذوك يتفهموا بال anatomie ماشي بالفيزيولوجي. واذا فهمتوها حطوا في التعليقات فهمتوا، اذا ما فهمتوش ولا ما وصلتوش لل partie هذه او واحد مهتر مع واحد. دوكا ال partie الاخرى تاع le cours تاعنا هي le rôle du sommeil. وشو هو le rôle du sommeil؟ اي partie خفيفه برك. Le rôle du sommeil، عندنا قلنا deux types de sommeil، كاين عندنا sommeil à ondes lentes et sommeil ondes rapides. Sommeil ondes lentes شو هو le rôle تاعها؟ Apparaît comme le sommeil véritablement réparateur. معناتها le sommeil ondes lentes هذاك هو le sommeil vraiment réparateur، هو le sommeil اللي حيرتاح فيه الانسان، على جال يسميوه le sommeil réparateur. Réparateur معناتها هو le sommeil اللي vraiment الانسان يرتاح فيه. La diminution du métabolisme cérébral, la baisse de consommation en O2 et du débit sanguin cérébral. معناتها كيما الانسان يكون راقد ما راحش يخمم، ما راحش يحسب، ما راحش يجيو des influx sensoriels، ما راحش يدير la motricité. C'est pour ça la consommation تاع le cerveau en oxygène va être diminuée. معناتها رتحوا le cerveau شويه، نهار كامل يخدم، في الليل الانسان يقعد يريح راسو، يقول كان نبدا نريح راسي شويه. La sécrétion maximale au début de sommeil ondes lentes de GH de la fonction restauratrice. معناتها la GH، le GH قلنا عنده fonction chez l'enfant النمو، وعند l'adulte la réparation. النمو والصيانه عند l'adulte كيما قلناها في ال CEM، قلنا عند l'enfant يكون النمو، يكون باش يكبر، mais عند l'adulte تكون la réparation. زعما c'est pour ça كاينه la sécrétion de GH pendant le sommeil. كيما هضرنا في l'unité endocrino، قلنا le GH sécrété pendant le sommeil، على هذه ديما نسمعو يرقد باش يكبر، هذه كاينه منها صح، parce que الانسان كيما يرقد راح تصرا la sécrétion تاع la GH. Les conséquences تاع la privation de sommeil ondulant، كيما الانسان ما يرقدش راح يصرالو altération des fonctions supérieures، par exemple l'attention. الانسان ما يرقدش بزاف من l'attention تاعو ما كانش، تسمى c'est pour ça par exemple كيما تسهر بزاف تنوض الصباح تنوض مطنه، ما عندكش l'attention، la mémoire يولي ما يشفاش، et le langage. تسمى هادو كامل les fonctions راح يصير لهم l'altération بال privation de sommeil. هذا هو le rôle تاع le sommeil ondulant. دوكا le rôle de sommeil onde paradoxal، c'est le domaine du rêve. C'est le domaine du rêve، معناتها الانسان 20% من الرقاد تاعو يكون sommeil paradoxal، تسمى في 20% من le sommeil تاعنا راهو يكون فيه des rêves. Entre 80 et 90% des sujets réveillés en SP ont des rappels de rêves. معناتها من 80 حتى 90% من les personnes éveillées pendant le sommeil paradoxal راح يتفكروا les rêves تاعهم اللي شافوهم في الليل. هذا le rôle الاول تاع le sommeil paradoxal. Deuxième rôle est le rôle de l'apprentissage. Le rôle de l'apprentissage, c'est le stockage à long terme des informations. معناتها pendant le sommeil paradoxal راهو يجي l'apprentissage de long terme des informations. يعني هذه ساعات كيما مثلا تحفظ حاجه في الليل وترقد موراها، بعد الصباح تلقى روحك شافي عليها مليح. علاش؟ Puisque كاين le rôle de l'apprentissage، معناتها stockage à long terme des informations راهو يكون pendant le sommeil paradoxal. Troisièmement، واش كاين عندها le rôle الاخر تاعها؟ Est la processus de maturation et de plasticité synaptique. تسمى كيما هضرنا قبيل، قلنا chez l'enfant يرقد بزاف. علاش يرقد بزاف؟ من جهه le sommeil ondulant باش يكون عنده الجياج، ومن جهه واحده اخرى pour la maturation des neurones. La maturation تاع les nerfs تاع l'enfant كيفاش تكون؟ تكون pendant le sommeil paradoxal. En effet, le sommeil paradoxal يكون ما بين 50 حتى 80% chez le prématuré. تسمى chez le prématuré يكون 50 حتى 80%، parce que كيما يكون واحد prématuré، خلي بالنا بلي système nerveux la maturation تاعو الاخر خلاص تكون في ال huitième mois، septième mois de vie intra-utérine. C'est pour ça عند ال prématuré يكون le sommeil paradoxal حتى 80% باش ترى la maturation تاع les nerfs. عند le nourrisson تكون entre 30 et 40%، 20% chez l'adulte et seulement 15% après 70 ans. معناتها بعد 70 ans ça y est، les nerfs تاعو كبروا حتى بدا حتى صرا la dégénération، كما les maladies dégénératives كما باركنسون والى غير ذلك. C'est pour ça le sommeil paradoxal ينقص avec l'âge. Par exemple هنايا رانا نشوفوا par exemple هذه 24 ساعه، 24 ساعه. Par exemple نبداو من l'âge تاع l'enfant، رانا نشوفوا par exemple l'enfant عنده 16 ساعه رقاد. 16 ساعه هذه تقريبا 50% منها راهي sommeil paradoxal. 16 ساعه رانا نلقاو 8 سوايع sommeil paradoxal و8 سوايع sommeil ondulant. هادو هنا في les mois. دوك هنايا ينقصوا مع l'âge حتى نوصلوا l'adulte. L'adulte par exemple عنده par exemple la durée de sommeil تاعو راهي presque 9، 9. هذه فيها 20%، 20% presque من ساعه من ساعتين هكذاك وحاجه راهي sommeil paradoxal والباقي sommeil ondulant. ومع l'âge رانا نلقاو بلي تنقص خلاص. Par exemple هنايا le sujet âgé عنده حتى presque 7، 6 de genre يرقد فيهم، و le sommeil paradoxal راه يمثل غير partie صغيره خلاص من l'évolution. Bon, merci pour votre attention. هذا هو le cours تاعنا تاع le rythme veille sommeil. اذا وصلتوا للاخر نتمنى تحطوا في التعليقات اذا فهمتوا ولا ما فهمتوش، parce que vraiment بذلت فيه مجهود كبير بزاف باش فهمتوا وباش درتوا. وبهذا الفيديو ان شاء الله نكونوا وصلنا لاخر فيديو في la physiologie neurologique اللي فيها العديد من الفيديوهات اللي درناها من قبل، ونكونوا ثاني وصلنا للنهايه تاع la physiologie deuxième année. نتمنى اللي تبعوا، نشكركم جميعا اللي تبعوني من البدايه تاع ال cardio حتى النهايه دوكا تاع ال neuro. نشكركم بزاف بزاف، surtout العباد اللي دعمونا بزاف. نشكروا ثاني الفريق تاع القناه اللي تعب ثاني خلال السنه من التصميمات والمونتاج الى غير ذلك. وفي الأخير هذا ما وفقني الله، فإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي. وإن شاء الله نلتقي في des modules جايين إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.